Khusus, ayo Mas. Ayo Mas. Ayo kemana Mas? Ayo kemana Mas? Facebook, Mas. Facebook, YouTube. Ini paralel ya Pak, ada Facebook, ada YouTube. Komen aja di dua tempat. Di atas nah. Tapi dah, Bang. Posisinya udah pas, Pak. Nanti dibuka. Sini, Pak. Ya. Tes. Tes. Shalom, Shalom. Bapa Inang. Nasiam na adong i tempat, pakon haganup Bapa Inang na adong i rumah, na lagi menonton live streaming. Pesta apa, Bapak, hari ini? Malam puji-pujian, pra olop-olop. Oh, sekarang GKPS ini agak sulit ya, Pak, kalau pakai Iya. Suara saya jadinya agak terganggu, Pak. Iya. Coba, Pak, Tapi kita ruangannya pakai hexos kok. Oh, berarti ini steril ya, Pak? Steril, Kita buka aja deh kalau steril. Dropletnya langsung diisap ke atas. Oh ya, Bapak geser dikit, Pak, dikit aja. Dikit aja ya. Iya. Jangan banyak-banyak ya. Iya, dikit aja. Ya, Pak. Loh, itu mic Bapak pakai sarung apa? Sudah pakai sarung, cover namanya. Kalau sarung nanti di bawah, ini cover. Oh ya, cover ya. Iya, cover ini. Oh iya, lebih canggih memang ini. Tapi punya Inang kayaknya lebih tebal ya covernya. Oh, ini beda, Kayaknya eksklusif itu. Iya. Iya, ya. Ini MC-nya beda, Pak. Memang sepertinya panitia mempersiapkan dengan baik ya. Iya, termasuk dasi kupu-kupu Bapak nih yang siapin panitia ya? Bukan Iya, ya? Mungkin ya. Oh, Iya. gitu ya. Puji Tuhan, berkat Tuhan mari hitunglah. Berkat Tuhan mari hitunglah. Puji Tuhan. Keren banget malam hari ini. Baik, Pak, malam hari ini kita akan mulai acara kita ini dengan Kita mulai dengan bernyanyi dulu. Bernyanyi, habis itu? Kita mendengarkan renungan. Habis renungan? Baru kita bernyanyi bersama. Ah, puji Tuhan. Ya. Berarti malam hari ini penuh dengan puji-pujian. Puji-pujian. Ya. Penuh dengan sukacita. Nah, di sini hadir juga para talent-talent yang luar biasa ya, Pak. Iya. Salah satunya deh, Pak. Salah satunya ada Bang Gary Girsang. Oh, Gary Girsang. Ya, yang lain? Evelyn. Evelyn, keren loh suaranya kayak. Oh, pernah lihat di YouTube? Nah. Iya, pernah. Saya pertama lihat Evelyn tuh di YouTube. Oh, nah, penasaran kan Bapak Inang, Evelyn itu siapa? Iya. Silakan share, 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 dan komen selalu ya selama acara ini berlangsung. Baiklah Bapak Inang, kami akan memulai acara ini dengan optimis selama 3-4 jam ke depan ya, Pak. Amin. Kita harus optimis di dalam nama Yesus. Kalau semua acara ini boleh berjalan dengan baik, lancar, dan diberkati oleh Tuhan tentunya. Pasti. Oke, buat nanti Bapak Inang yang akan memberikan ucapan syukur, kita jangan lupa ada nomor rekening yang tercatat di bawah dan bisa juga menghubungi. Iya, lagi jalan-jalan kayaknya ya. Dan bisa juga menghubungi nomor kontak yang sudah tersedia di layar. Nomor WA. Nomor WA. Iya, jadi nggak makan pulsa nanti. Iya, betul. Baik, Pak, selanjutnya. Kita bernyanyi dulu dari Haleluya, lagunya Tonggor Ma Jenges ni In. Terpujilah Tuhan. Segala puji bagi-Nya malam hari ini. Mari kita panggil jiwa kita semua untuk memuji Dia. Kita selanjutnya akan masuk ke dalam pesan rohani. Pesan rohani. Dibawakan oleh siapa, Pak? Disampaikan oleh Bapak Praeses Distrik 7. Tepuk tangan dulu. Tepuk tangan buat Bapak Praeses Distrik 7. Kami undang untuk ke depan Bapak Pendeta Jameldin Sipayung. Silakan, Pak. Luar biasa, jauh-jauh dari Cibubur, Bapak Praeses kita bersemangat menghadiri acara hari ini. Ya, Pak, silakan naik ke panggung. Maaf, Pak, saya ambilkan mic boleh ya? Iya, Pak. Ya. Kepada Bapak, ya. Silakan, Pak. Hita ganupan na marsihaholongan. Ada istilah mata yang terindah adalah yang boleh melihat kebaikan orang lain. Mulut yang terindah apabila selalu mengucapkan kata-kata yang baik. Hati yang terindah yaitu, ya, kalau bisa mengucap syukur setiap saat. Sonon ma sura-suranta, halani kita teringat 117 tahun yang lalu, sebelum datang Injil ke Simalungun, begitu susah orang Simalungun. Sentimen negatif di dalam hati orang Simalungun. Bahkan kita begitu tertinggal, Bapak Inang, dari bangsa lain seperti Toba, Mandailing, dan lain-lain. Karena itulah hal-hal yang negatif ada dalam hati kita. Biasanya nasiam hasoman, anggo na negatif ma tong ibagas uhur, biasanya dipenuhi oleh ketakutan, dan orang-orang yang penuh dengan ketakutan, on ma halak-halak yang tidak memiliki prinsip dalam hidup ini. Ai ma ase malas uhurta, ro Ambilan na Madear hu Simalungun halani idop ni uhur ni Tuhan, dua halak para anak-anak Tuhan, ai ma Willem dari Belanda, na panorang ai bekerja di Karo, dan Nommensen, mereka melihat, ya, keterbelakangan orang Simalungun karena dipenuhi oleh pikiran-pikiran negatif, sentimen negatif. Karena itu, dengan datangnya Injil melalui apa, August Theis, ya, yang ditekankan seperti kata Yesus dalam Yohanes 10 ayat 10, "Aku akan memberi hidup, dan supaya mereka ada dalam semua kelimpahan." On ma na terjadi ibanta, ai do ase malas uhurta tene bani kehadiran gereja. On ma na ingat hita, setiap tahun ilaksanahon olob-olob i tongah-tongah kuria. Minimal tolu hal kehadiran gereja, Bapak Inang. Pertama, isobut anggo hubani si Petrus, maut lang boi parsedahon. On ma marhiteihon ni kehadiran gereja. Na paduahon ada kekuatan. Anggo ihatahon bani Kisah Rasul 2 ai tene. Lalu ada semacam kekuatan yang luar biasa, sanggah parroh ni Tonduy Na Pansing, lalu memberikan semangat, memberikan malas ni uhur, pakon mambere kesatuan bani halak na porsaya, halani ai begitu kuat na parlobei ai orang-orang yang percaya gabe berkat sidea i tongah-tongah dunia. Ya. Pakon sada nari nasiam hasoman, kita ini sangat berharga marhiteihon ni das Ambilan na Madear. Halani ai pergilah ke seluruh dunia. Bersaksi. Dan Tuhan Yesus telah memberikan kekuatan. Hita na porsaya on, ya boi, istilah ni ijai boi mengusir setan, bisa berbahasa roh, boi mengobati orang yang sakit. On ma ialami hita on, das hubani panorang on. Halani ai, Bapa Inang, hita sebagai murid ni Tuhan, malas uhur bani horjanta borngin on. Luar biasa, pemresot, panitia boi melakukan sonon, ya, anggo hita mangidah on, ya, halani on sada tanggung jawabta do on sebagai kesaksian. Adong kali manungkun hubanta, mase lang meningkat kesaksian panorang sonon, sanggah panorangta on, tu ini tanggung jawabta. Paduahon hasadaon. Ya, sonari on kan tantangan pandemi on soal hasadaonta do. Tapi kita yakin Roh Kudus marsahap hubanta ganup melalui multimedia. Ya, melalui teknologi on, mungkin boi dipasada hita ganupan on. Ternyata ibadah-ibadah live streaming, lalu boi dipasadahon hita. Pakon na terakhir, nasiam hasoman. Ulang halani masalah, aduh, pandemi, ya, virus corona on. Ulang jadi lang melayani hita. Amin. Jadi ingat hita ma anggo si Jakob bani Kejadian 33 ayat 11, isobut ijai, ase enak bana hidup on. Anggo ijai ihatahon, "Terimalah apa yang kubawa ini," nini hubani si Esau. Lalu ibere sagala na maharga hubani si Esau, halani au nini ma hujalo sagala na porlu na majenges humbani Naibata. Ai ma permulaan Jakob boi sebagai mambobahon bangsa Israel, bangsa ni Naibata. Jadi hubanta age nasiam na i rumah ganupan, rap ma hita borngin on bani pra olob-olob on, mangkamalashon 117 taon Injil i Simalungun. Mabahat na madear ibaen Tuhan hubanta, janah tontu tarima kasihononta do haganupan ai, sekaligus mananggohon ase margogoh hita manghadapi pandemi Covid on. Ase podas ma namin boi dapot vaksin ni on, ase boi hita manorushon kehidupanta ibagas na dear. Amin. Puji Tuhan. On ma na boi hupadas, Tuhan ma mamasu-masu nasiam haganupan resort Bekasi on. Amin. Amin. Terima kasih buat Bapak Preses, ya. Semoga apa yang disampaikan oleh Bapak Preses menjadi rema bagi kita untuk menjalani kehidupan kita. 117 tahun Injil di Simalungun. Puji Tuhan. Itu bukan tahun yang pendek, ya. Oh, bukan. Cukup lama. Cukup lama. Puji Tuhan. Terima kasih Bapak Preses kami ucapkan. Terima kasih. Kami mengundang pengurus resort, GKPS Resort Bekasi untuk ke depan. Kita akan memulai ibadah ini secara formal langsung dipimpin oleh Pendeta Jules Purba di dalam doa. Kami persilahkan bersama dengan semua pengurus resort, Bapak, yang ada di tempat ini, kami persilahkan. Tanpa terkecuali ya, Pak. Ya. Silakan langsung mengambil mic. Naik aja, Pak. Naik aja. Naik. Naik, naik. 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 Satu lagi. Taruh di tengah. Ya, Bapa Inang na adong i rumah sonari mungkin na lagi menonton sambil mengucapkan selamat olob-olob, jangan lupa di komennya tentunya. Kita akan memulai acara kita ini di dalam doa yang dibawakan oleh Pendeta Jules Purba. Ia, hubanta haganupan, sonai age Bapa Inang haganup sa-Resort Bekasi, sihol ma pungkahonta malam puji-pujian pra olob-olob, ase dihut ma hita haganupan marpartisipasi, parlobei ipungkah hita ibagas tonggo. Martonggo ma hita. Malas tumang uhurnami Tuhan, diatei tupa isombahkon hanami hu Bamu. Marhiteihon idop ni uhur holong na humbani Tuhan, lang ipaturut Ham hagolapon manrongkop tanoh Simalungun. Tapi sihol do Ham, ase tanoh Simalungun irongkop haliharon na humbamu. Halani ai do tongon Tuhan, 117 tahun na salpu, iutus Ham do juak-juakMu roh hu tanoh Simalungun, ai ma padaskon barita malas ni uhur, terang Injil daripada Tuhan. Janah tongon Tuhan, setiap bulan September, haganupan kuriaMu GKPS mangolopkon, mangkamalaskon in. Janah dihut do hanami GKPS Resort Bekasi mangolopkon, mangkamalaskon pardas ni hataMu i tongah-tongah nami, malas tumang uhur nami. Janah bani panorang bodari on tongon Tuhan, sihol ma ibahen hanami ai ma pra olop-olop, bentuk malas ni uhur sukacita nami saresort on, ai ma menyambut kehadiran firman Tuhan i tongah-tongah nami. Tarima kasih Bapa, marpasu-pasu ma Ham hubani haganupan hanami kuriaMu, janah ajari Ham homa hanami ase dihut terlibat bani acara malam puji-pujian pra olop-olop on. Ipungkah hanami ma on tongon Tuhan, Tuhan ma manumpaki humbani mungkahni ronsi das hubani ujungni, ase jorei janah lambin marsangap ma goran ni Tuhan. Bagas Jesus Kristus AnakMu in, martonggo marondos ma hanami, Tuhan na mamasu-masu. Amen. Jadi, nasiam bapa, inang, hita ganupan, resmi ma ibuka hita malam puji-pujian, malam pra olop-olop on, ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Mari kita tepuk tangan bersama. Terima kasih kami ucapkan kepada semua pengurus resort, istimewa kepada Bapak Pendeta. Di sini juga ada wakil perutusan, ada juga Bapak Sekretaris, ada juga perwakilan dari apa? Anggota pengurus resort, ya, dari Purwakarta dan dari Bekasi. Ya, terima kasih. Bapak Inang, silakan mengambil tempat yang sudah ditentukan oleh panitia. Ya, Bapak Inang yang ada di rumah, tetap share tentunya, tetap komen, dan siapkan jempolnya tentunya. Kasih ya, jempol, Pak. Kasih stiker yang banyak. Stiker yang high fun lah buat acara ini. Tapi tidak hanya high fun. So? Tapi rekeningnya juga. Oh iya, ada juga loh, Pak, rekeningnya itu ada di Ada ini lagi jalan-jalan. Lagi jalan-jalan tuh rekeningnya ya, Pak. Sangat jelas ya, Pak. Iya, mondar-mandir dia. Iya, cari mondar-mandir. Oh, cari perhatian. Jadi Bapak Inang diharapkan memperhatikan nomor rekeningnya. Karena kalau dia nggak diperhatikan, dia bakal jalan-jalan terus. Jalan-jalan terus, ya, Pak, ya. Selanjutnya acara apa kita, Pak? Kita langsung masuk dalam puji-pujian. Coba sebelum kita puji-pujian, kita ucapkan dulu tiga kali puji Tuhan. Oke. Sama-sama ya, Pak. Bersama-sama dengan Bapak yang ada di ruangan ini, beserta Bapak Inang yang ada di rumah, na maposo, anak sekolah minggu, opung, inang, hai semuanya, hai hai dulu, Pak. Ada aturang, siapa lagi? Tulang. Ada amboru. Ada makela. Ada besan. Eh, nggak boleh. Nggak boleh marbesan, pantang. Ada lae. Ada lae. Iya. Ada eda juga ya. Iya. Oke, kita ucapkan sama-sama ya, Pak, dengan bapak-bapak pimpinan kami yang terhormat. Puji Tuhan. Yang ada di ruangan ini tiga kali bersama dengan Bapak Inang yang sudah menonton kita. Di rumah. Puji Tuhan tiga kali, kita angkat tangan kiri atau tangan kanan bebas ya. Oke, saya hitung sampai tiga ya, Pak. Satu, dua, tiga. Puji Tuhan, puji Tuhan, puji Tuhan. Wah. Puji Tuhan. Kalau sudah kata puji Tuhan, lega ya, Pak. Lega. Segalanya beres. Beres, selesai. Tapi rekeningnya belum beres. Belum beres. Sudah bisa ini, Pak, diisi ya. Sudah bisa. Jangan lupa. Santai kita ya, tapi serius. Nanti kalau lupa jadi tua. Oh, jadi tua ya, Pak? Tua karena sering lupa. Atau pura-pura lupa? Ah, itu pura-pura tua. Oh, pura-pura tua. Iya. Boleh umur tua, yang penting jiwanya muda. Jiwanya muda. Ya. Sama seperti yang akan muncul ini. Oh, lagu ini keren banget nih. Iya. Sekarang kita akan memunculkan seorang bapak yang tidak mau disebut bapak ya. Kenapa, Pak? masih merasa muda. Oh, masih merasa muda. Iya. Stylenya gitu ya juga nanti seperti anak muda, padahal sudah bapak. Ya, saya tantangin dia dengan lagu ini kemarin. Kalau tidak berhasil bikin orang transfer ke rekening, ada sesuatu nih. Oh, gitu kan ya. Luar biasa. Iya. Ya, namanya. Langsung saja kita undang ya. Siapa namanya, Nak? Gandhi Sitopu. Kami persilakan. Adiknya. Oh, adiknya. Ada itu, oh, Pak, adiknya. Adiknya. Iya. Adiknya membawakan sulim. Sulim, iya. Dengan lagu Olop-olop ciptaan Pendeta Jan Riwando Purba. Ya, kami persilahkan waktu dan tempat. Sekali lagi kami mau infokan bahwa semua mic di sini sangat steril, Bapak Inang. Jadi mohon doanya, walaupun ini steril, kami tetap butuh doa supaya kami yang ada di sini tetap sehat semuanya. Setiap mic mereka memiliki sarung mic masing-masing, Bapak Inang. Jadi kita sudah melakukan protokoler kesehatan yang sesuai prosedur. Ya, Bapak Inang, kami persembahkan untuk kita semua Bapak Gandhi Sitopu dengan lagu Olop-olop ciptaan Pendeta Jan Riwando Purba. Sadari on roh ma hita mamboban ganup goluhta, mangkatahon diatei Tuhan. Mamboban ganup goluhta, mangkatahon diatei Tuhan. Halani holong ni Tuhanta, das do ambilan hu hutanta, GKPS goran ni garejanta. Puji ma Tuhan, panorang on marolop-olop ma. Puji ma Tuhan, panorang on marolop-olop ma. Hita ganup na porsaya, na pinarsada ni Tuhanta, dirinta gareja na tama. Nasiam inang age bapa, sikolah minggu ge pemuda, nai homa age das hubani lansia. Puji ma Tuhan, panorang on marolop-olop ma. Puji ma Tuhan, panorang on marolop-olop ma. Toledan timor landen, das evangelium hu tanoh Simalungun, selamat jubileum. Timor landen, das evangelium hu tanoh Simalungun, eta marjubileum. Diatei Tuhan ma Tuhan bani panorang Selamat oloh-oloh buat. Selamat oloh-oloh buat haganupan tene. Bani siam na i studio, sonai homa age na manonton di rumah. Ulang lupa nasiam bani tumpakta. Selamat oloh-oloh buat haganupan. Hita ganup na porsaya, na pinarsada ni Tuhanta, dirita gareja na tama. Nasiam inang age bapa, sikola minggu ge pemuda, nai homa age das hubani lansia. Puji ma Tuhan, panorang on marolob-olob ma. Puji ma Tuhan, panorang on marolob-olob ma. Sonai Timur Lande, das evangelium hu tanoh Simalungun. Selamat jubileum. Sonai Timur Lande, das evangelium hu tanoh Simalungun. Eta marjubileum. Diatei tupa ma Tuhan bani panorang on. Diatei tupa ma Tuhan bani panorang on. Marolob-olob ma. Diatei tupa ma Tuhan bani panorang on. Diatei tupa ma Tuhan bani panorang on. Marolob-olob ma. Diatei tupa, salam olob-olob. Luar biasa. Puji Biasa dan luar. Biasa dan luar, Bukan biasa di luar loh, Pak. Bukan biasa di luar. Lagunya biasa tetapi dibuat luar biasa. Luar biasa. Terima kasih kami ucapkan kepada Bapak Gandhi Sitopu dan Sitopu Brother. Oh, sibling nih ya, Pak. Sibling, ya. Oh iya, benar. Puji Tuhan. Oke, terpujilah Tuhan, lagunya luar biasa, menggetarkan ruangan ini loh, Pak. Ya. Dari Timor Lande. Timor Lande sampai ke Simalungun. Ke Simalungun. Sampai di Bekasi. Sampai di Bekasi, ya, Bekasi tercinta. Sekali lagi tepuk tangan dong buat Resort GKPS Bekasi secara keseluruhan. Iya. Kami sapa kembali Bapak Inang yang ada di rumah, jangan lupa share, jangan lupa komen, dan unang lupa aha, Bapak? Yang di bawah. Ada sepertinya di pojok sebelah kanan dia. Ulang lupa nasiam da, Bapak Inang da, unang lupa nasiam ibagas toruh ni uhur, au Lestari Sinaga, Rolandi Situmorang. Au Nyonya Saragih. Marboru Saragih. Iya, berarti ya itulah itu, Pak. Inang tua pe boi do, maropung pe boi do, Oma. Iya. Sekali lagi, masih jalan-jalan nggak rekeningnya ya? Masih di bawah dia. Iya, masih di bawah. Kalau lupa nanti dia lompat naik turun ke atas. Iya, naik turun lagi. Ya, kalau kita lompat susah nanti, Susah. Ambrok dia nanti. Ya, kita kembali lagi ke apa kita nih? Ke fokus acara puji-pujian kita malam hari ini ada grup Ahab. Ahab. Iya. Ulang ham mabiar katanya. Anggo menurut ham, Aha do ahap on secara Alkitabiah? Alkitabiah itu muncul dari dalam hati, ya, untuk boleh menjiwai setiap berkat Tuhan. Nah, jadi walaupun banyak kesulitan, sesuatu yang muncul dari dalam hati itu membuat kita berenergi dan bersinergi. Wow. Nah, itu dia, luar biasa. Ini anggotanya semua seksi Bapa Bekasi. Oh, ya, luar biasa. Dan mereka ini sekali seminggu dulu, sebelum corona, ya, selalu latihan. Wah, sehingga vokalnya pasti masih Semoga walaupun karena corona ini suaranya masih terjaga ya, Bapak-bapak. Masih terjaga. Ya. Kita lihat nanti langsung. Ya, kita buktikan. Kita tantang mereka. Iya. Oke, untuk grup Ahap kami persilakan. Kami persilakan ke depan. Untuk ke depan, mengambil tempat. Berikan tepuk tangan yang meriah. Yang meriah. Malas uhur tene, malas uhur. Ya, puji Tuhan. Anggota seksi Bapa GKPS Bekasi mambahen sada grup na margoran Ahap. Ahap Group. Ya. Kita nggak usah. Terima kasih buat Ahab Group, ya, yang sudah luar biasa memberikan suara emasnya. Kami persilakan untuk istirahat sejenak sebelum lagu-lagu berikutnya. Iya, sejenak loh istirahatnya. Sejenak, ya, jangan jauh-jauh. Iya, minum air hangat dulu, Bapak-bapak. Nanti dipanggil sama guru BP kalau jauh-jauh. Iya, betul. Masih enak dipanggil guru BP, Pak. Iya. Kalau dipanggil Bapak Pendeta, oh iya, itu lebih repot. Disuruh berdoa panjang, ya, Pak. Suruh bawa doa makan nanti. Iya, benar. Pak, luar biasa. Ini ada GKPS, jemaat GKPS lain di luar resort GKPS Bekasi yang lagi nonton. Luar biasa. Kita sapa-sapa dulu, ya. Iya. Ini tadi katanya horas dari GKPS Bogor. Hai, GKPS Bogor. Shalom untuk semuanya. Naha kabar nasiam, sehat-sehat? Ya, puji Tuhan, tentunya sehat. Ada lagi GKPS Samarinda. Wah, ya, dari luar pulau Kalimantan, Kalimantan Timur ini ya. Iya. Tuhan berkati semua jemaat GKPS Samarinda. GKPS Samarinda. Ada lagi ini, Pak, dari GKPS Surabaya. Wah, ujung Jawa. Iya. Kita di ujung barat, ujung timur. Saya kenal banget nih dari GKPS Surabaya nih. Siapa itu? Tapi saya tunggu dulu rekening berjalan itu. Oh, berjalan. Baru kita sebut namanya ya. Iya. Oke. Ulang lupa nasiam. Iya, Bapak Inang, lagi-lagi kami mengingatkan, bantu share-nya, bantu komennya, bantu stiker-stiker yang penuh cinta. Iya. Dan love. Love tentunya, ya kan, biar malam hari ini kita benar-benar penuh cinta. Penuh cinta, cinta kepada Tuhan. Yes. Iya. Maksud saya begitu, Pak. Maksud kita begitu, luar biasa. Jadi kita samakan dulu maksudnya ya, Pak. Ai do, ai do, maningon do ai. Jadi sekali lagi tadi ada juga yang berkomen, tolong protokoler kesehatan. Terima kasih buat perhatiannya. Kami beritahukan bahwa kami cukup ketat sangat di sini, Pak. Siapa yang melanggar peraturan protokoler, ada tim gugus yang mengeluarkan dari tempat ini. Ada Pak Dokter di sini. Iya, Pak Dokter juga ada. Iya. Jadi kita sudah sesuai dengan prosedur, ya. Sebagai terima kasih buat perhatiannya. Terima kasih, Nang, ya. Halani holong do ai. Iya, karena kami juga perlu diingatkan, kan? Malas uhur ya. Iya. Diingatkan dan tentunya share-nya jangan lupa. Iya, jangan lupa. Iya. Jangan ke mana-mana juga. Iya, berikutnya, Pak. Dari remaja GKPS Purwakarta. Wow, di sini ada 24 talent yang luar biasa. Luar biasa. Dari resort GKPS Bekasi. Iya. Ada yang muda. Dari internal. Ada yang muda. Ada yang muda. Ada yang setengah muda. Iya. Ada nama balu juga loh, Pak. Oh, ada yang nama balu juga. Ada, nanti mereka akan bernyanyi. Kita tunggu. Dia bagian dari trio. Trio, iya. Ada juga nanti apa, bapak-bapak style era 70-an. Wah. Ya, ada juga. Itu kayaknya loyalitas Pak. Loyalitas tingkat tinggi itu. Iya, luar biasa. Ya, luar biasa malam hari ini. Masih banyak kejutan, Bapak Inang. Jangan ke mana-mana. Yes. Itu dia yang penting. Sekarang kita langsung saja panggilkan Remaja GKPS Purwakarta dengan lagu Sihol do Uhurhu, ciptaan Sintua A.K. Saragih. No. Oh, salah. Ya. Oh iya. Kami persilakan ke depan. Sintua A.K. Saragih. Silakan. Adik-adik kami yang cantik-cantik. Ganteng-ganteng, imut-imut, tapi tidak amit-amit. Iya, tidak amit-amit ya. Wih, ini jauh-jauh dari Purwakarta, tiba di lokasi jam berapa tadi ya, Pak? Jam 4.30 sudah di sini. Iya, apa? Ini talent yang Kami persilakan langsung ke depan. Tercepat tiba di lokasi. Iya. Nanti dapat hadiah bonbon. Iya. Pak, jangan lupa bonbonnya, Pak, disimpan, Pak. Oh iya, bonbonnya ya. Iya, Pak. Nanti dibagi dua satu orang bonbonnya. Oke. Ya, kami persilahkan. Ya, sudah. Ya, Bapak Inang, inilah dia kami persembahkan Remaja GKPS Purwakarta dengan judul lagu Sihol do Uhurhu, ciptaan Sintua A.K. Saragih. Sebelumnya, berikan tepuk tangan yang meriah buat anak-anak kita sebagai penyemangat. Jangan terus mau lari. Masih lama jam main-main. Jangan langsung pause ya, adik-adik ganteng dan cantik. Ini kayaknya marga Saragih nih, Pak. Marga Saragih. Yang di sebelah kiri saya. Sepertinya ada Ada yang mirip sepertinya. Iya, di sini. Coba Bapak ngaku yang mirip anak ini. Dengan, iya. Yang ngaku langsung maju ke depan. Bapak Inang, mau tahu kan Bapak Inang senyum termanis dari marga Saragih satu ini? Coba tiru dulu ya, Inang Anggi ya. Tiru ya gaya Nang Anggi ya. Persembahkan buat Bapak Inang di rumah. Nanti Nang Anggi hitung ya. Satu, dua, tiga. Yeay, tepuk tangan. Ini ada Rado juga, ada Rado. Tiru lagi ya, gaya bou ya. Ini beda. Harus pakai dua jari. Satu, dua, tiga gini ya. Termanis ya. Satu, dua, tiga. Yeay, luar biasa loh anak-anak Resort GKPS Bekasi, puji Tuhan. Ya. Kenapa harus senyum, Pak? Karena bersukacita. Yes, harus kelihatan. Itu dia, harus senyum, harus kelihatan. Kalau nggak bohong berarti. Iya. Ini anak-anak yang luar biasa dari Purwakarta. Purwakarta bukan yang gampang dijangkau dari sini loh, Pak. 2,5 jam. Ya, itu belum macet, Pak. Belum macet, iya. Dan kami berdoa anak-anak ini selalu menjadi anak-anak Tuhan yang luar biasa. Yang luar biasa. Masa depannya luar biasa juga. Dan mereka ini punya bapak di bawah Bapak di sorga. Coba, Pak, di mana ya? Iya. Iya. Yang mirip tadi siapa? Yang mirip tadi siapa ya? Kami undang ke depan saja langsung ya. Yang merasa mirip silakan maju, Pak. Yang merasa mirip, ya jangan nggak diakui, Pak, kasihan anaknya, Pak. Iya. Kami undang ke depan Bapak Porhanger GKPS Purwakarta. Tepuk tangan buat Bapak. Iya. Porhanger GKPS Langsung naik di atas saja, Naik ham, Pak. Iya, tulang. Jadi anak-anak manis menemani sang bapak dulu, oke? Iya. Tentu dengan selalu senyum. Oke, terima kasih. Apa yang kami bisa sampaikan pada hari ini? Ya, yang pertama harus menghimbau dulu. Harus menghimbau dulu jemaat-jemaat Purwakarta. Purwakarta terlebih. Iya. Ya. Hita Kuria GKPS Purwakarta, remaja sudah memberikan persembahan buat Tuhan. Amin. Terutama buat Resort Bekasi pada saat ini dalam rangka pra olob-olob GKPS Resort Bekasi. Kami minta dukungan dari semua jemaat yang hadir, apapun yang menonton pada saat ini, mari kita dukung acara ini dalam nama Tuhan dengan donasi yang ada di Di bawah. Di bawah ini, ya. Dan kami minta arsitekturnya ini adalah Inang Boru Surbakti, ada juga di sini. Kami minta hadir ke depan juga. Oh. Boru Surbakti ini namanya Nyonya Sipayung ini harus hadir di sini. Inang. Boleh ke depan bilang say hello saja mungkin. Ketua sekolah minggu juga ada di sini. Oh, puji Tuhan. Mereka. Luar biasa supportnya. Kami minta ke depan juga. Iya. Boru Tarigan ini. Wah. Oh, Boru Tarigan. Boru Tarigan ini adalah bosnya knalpot. Wah. Oh, kalau ini saya mah kenal. Impor ekspor ya, bilang ya. Nah, Parjamuli adalah Bapak Charlesman Di sini langsung. Dajawak. Dajawak, ada mungkin di Facebook. Lagi nonton. Nah, inilah kami yang dari Purwakarta, mari dukung acara ini pada hari ini. Kami minta dukungan dari GKPS Purwakarta pada saat ini untuk mau menyumbang. Ada juga di sini bapaknya Rado, Bapak Sintua Jabesson Purba. Iya. Kami minta ke depan juga. Hujon gan ham, Pak. Bapak Sintua Jabesson Purba, bapaknya Rado ada di sini. Iya. Hulobei ham. Untuk say hello. Iya, say hello. Kalau ini stylenya agak berbeda memang selalu botoku yang satu ini. Style anak muda. Iya. Nggak mau kalah ganteng sama Rado. Dia nggak mau kalah sama Rado. Iya, itu dia. Silakan, Pak. Maju, Pung. Kami juga tidak mau ketinggalan, bukan hanya suara yang kami persembahkan pada saat ini, tapi pada saat ini kami mau memberikan sedikit apapun yang mau kami persembahkan pada saat ini, kami berikan kepada Bapak Sintua Jabesson Purba sekali dulu. Langsung. Ya, shalom buat kita semua. Shalom. Malas uhur tene bisa kita tampil, terutama remaja GKPS Purwakarta. Di bawah mic-nya, Pak. Di bawah, di bawah. Ijon baen ham, Pung. Ijon ge, Pung. Ah, ya gitu aja. Tadi sudah disampaikan Porhanger Bekasi, Porhanger Purwakarta, bahwasanya kita harus siap mendukung untuk memuliakan nama Tuhan. Amin. Nah, jadi untuk remaja khususnya, kami berikan semangat, tetaplah berkarya buat Tuhan. Khususnya pula buat guru-guru sekolah minggu ya. Kiranya apa yang kita lakukan berkenan di hadapan Tuhan. Dan sebagai rasa syukur kami, di sini kami berikan sebagai ucapan syukur kami buat acara ini sebesar 2 juta rupiah. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Luar biasa. Tepuk tangan buat Purwakarta. 2 juta dari rupiah dari keluarga Bapak Sintua 2 juta rupiah dari keluarga Bapak Sintua Jabetson Purba Sigumondrong. Inang boru? Yang sebelumnya Bapak ini adalah porhanger. Ya. Inang itu boru apa? Ai pe terkenal do ai da, Pak. Boru Sipayung. Ai nangkin nai beda da. Ai do tene, malas uhur. Ya, puji Tuhan. Lanjutkan kembali. Ya, dari Bapak Sintua Jabetson sudah tadi. Kemudian ada di sini bos knalpot juga, tapi nyonya guru sekolah minggu juga, ketua sekolah minggu ada di sini. Nah, ini boru Tarigan ini, marpariban do hanami, pakon marsanina. Jadi sarupa do jambar nami. Jadi bere hanami mik on hubani inang boru Tarigan. Lang pala bingung ge. Kan domma ibotoh ham na ibagas uhur kai. Ai do. Horas, Horas, Inang. Horas. Ya, lanjut, Nang. Bapak lagi nonton loh, Pak. Itu bapaknya lagi nonton. Terima kasih atas kesempatan yang diberikan kepada kami. Dan saya mengucapkan terima kasih dulu ya buat adik-adik sekolah minggu yang sudah capek. Tapi jangan pernah lelah untuk memuji Tuhan ya. Mungkin ucapan syukur kami yang bisa kami berikan ya, mungkin Berapa digit, Pak? Agak ini, agak lama dia berarti ngitung dulu. Sisanya banyak banget dia, Pak. 1 juta rupiah aja ya. Puji Tuhan. Puji Tuhan, 1 juta rupiah dari keluarga. Terima kasih keluarga Jalesman Dajawak. Dajawak boru Tarigan. Ada juga di sini Sipayung. Ini pengusaha, ada les musik di Purwakarta. Ini main ini kawai. Dan ya, inang ai, ai ma boru Surbakti, domma inang ai. Dan yang mengarsitekturkan ini remaja adalah inang on do na mangajari halak on ganupan. Jadi, bertiga minggu mereka yang memberikan support kepada remaja, kami persilakan kepada inang. Ya, sebelum kepada inang, Bapak Inang yang ada di rumah, sekali lagi kami ingatkan, kita masih banyak lagi talent-talent yang luar biasa yang telah menyiapkan lagu-lagu hits di masa kini dan masa lalu. Jadi tetap stay, tetap share, tetap komen, dan tetap diingat rekening jalan-jalannya ya, Bu. Ya, Bu, ya, Pak. Ada di sini. Ada di sini. Ya. Oke, terima kasih saya ucapkan untuk semua yang sudah memberi waktu buat kami tampil, khususnya untuk anak remaja Purwakarta. Mereka bekerja keras, semangat untuk tampil di acara ini. Bentuk dukungan saya untuk remaja Purwakarta sebanyak 2 juta rupiah. Puji Tuhan. Ya, luar biasa. Untuk mewakili Bapak Yan Peter Sipayung, apa, les kawai Purwakarta. Iya. Puji Tuhan. Kami berdoa semua, semoga lesnya maju terus, sukses tempat kursusnya, Ibu, dan makin banyak generasi-generasi muda kita yang semakin terlatih di dalam musik. Ya, terpujilah Tuhan. Ya, yang menonton dari Purwakarta, silakan juga dikirim ke donasi yang ada tertera di layar handphone. Ya, handphone, betul, Facebook, betul. Facebook maupun YouTube. Terima kasih. Domma kan? Domma, Pak. Iya. Adong pe. Ai ma. Au sihol mamio kakak boru Sipayung. Ijon lobei nasiam. Oh, time ya. Ya. Berarti nanti ya, Pak. Nanti saja. Oke, ya. Karena talent-talent kita sudah menanti. Ya. Habis ini ada Bang Giri Girsang. Kami persilakan untuk anak-anak sekolah minggu sama Bapak Inang untuk kembali ke tempat yang Kami telah persilakan. Ditentukan. Terima kasih. Jangan pulang dulu. Ya. Turunnya juga harus senyum, Bang. Iya, harus senyum. Jangan lupa, jangan terjadi ketegangan. Iya. Terjadilah kecintaan. Ya. Ya. Langsung saja kali nah. Iya, karena waktu sudah berjalan. Bapak Inang, kami persembahkan berikutnya seorang pemuda dari GKPS Bekasi, ya, cowok ganteng. Silakan untuk Gary segera. Bang Gary Girsang dengan lagu Waymaker. Waymaker. Ya, ini keren. Kalau bahasa Inggris agak sulit aku nang. Iya. Kami persilakan, ini, Bang. Silakan ambil dulu mic-nya, Bang Gary. Jadi Waymaker ini ciptaan gospel asik dari Nigeria, ya Bang ya? Iya. Oke. Saya berharap Bang Gary malam ini dengan seluruh talenta yang Bang Gary punya akan terulang kembali bagaimana banyak orang diberkati dengan lagu ini di tahun 2015. Ya. Jadi saya merindukan dan mendoakan sesi ini menjadi sesi yang mengulang kita kembali kepada tahun 2015. Oke? Amen. Ya. Ya, Bapak Inang yang ada di rumah, ini kami persembahkan anak kita Gary Girsang. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, work. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop work. You never stop. Even when I don't feel it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop. Whoa, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Oh, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. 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 Miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Oh, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. No, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. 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 Iya, terima kasih buat Gary. Diatei tupa Bang Gary Girsang. Iya. Girang saja. Oh, girang saja. Iya, ada lagunya itu, Pak. Iya, ada lagunya ya. Lagu roh. Hati-hati loh, ini dressnya dress jaga jarak soalnya. Iya. Ya, Gary luar biasa ya, Bapak Inang ya. Bagaimana Bapak? Tuhan. Oke, mungkin tadi bahasa Inggris banyak opung kita yang kurang paham kan? Kurang paham. Setahu saya tadi kalau dengar-dengar berarti ini lagunya artinya itu pewahyuan ya, Iya. Pewahyuan dari Tuhan tentang pribadi Allah ya, tentang pribadi Allah. Ya. Dan bisa dibilang juga opung Bapak Inang di rumah, Makela, Tulang Namboru, tulang. Bahwa ini ibarat pengakuan kita bahwa Tuhan yang kita sembah adalah Tuhan yang hidup. Amin. Oke. Tuhan yang buka jalan ya. Tuhan yang buka jalan. Amin. Ya, Bapak Inang jangan lupa share, share terus ya, share terus, share. Komen biar semakin banyak jemaat Tuhan yang terberkati juga. Yang terberkati dan terurapi dengan lagu-lagu pujian malam hari ini. Oke. Terima kasih Bang Terima kasih Bang Gary. Tuhan Yesus memberkati. Jangan langsung pulang karena masih ada lagu berikutnya. Lagu berikutnya. Oke, Oke, Bang, kami persilahkan. Jangan lupa maskernya. Pakai masker, protokol kesehatan, nanti disuruh pulang, Bang. Itunya, Disimpan lagi, Bang, ya. Iya, diletakkan mic-nya. Oke, Bang. Terima kasih, Bang Geri. Oke, sekarang kita sapa-sapa dulu Bapak Inang yang di rumah. Oh iya, tadi ada dari GKPS Pekalongan. Ya. Wow, jauh ya, Pak? Jauh sekali, ini kota batik ini. Kalau mau pesan batik ke Pekalongan. Ada dari GKPS Sondi Raya, Kongsi Laita. Wow. Itu dari sini terbang ke Kuala Namu. Terus dari Kuala Namu naik Paradep ke Siantar. Wih, jauh lagi. Dari Siantar naik apa, Sinar Tani, Sinar Raya. Sinar Tani, Sinar Raya, atau apa itu namanya yang baru sekarang yang warna orange? Raja Raya Trans. Raja Raya Trans. Iya, Pak, baru sampai di Sondi. Pak, hati-hati. Oh iya, nanti ntar kita promosi ya? Ditegur panitia loh, promo. Ya. Oke, kami sapa kembali dari jemaat GKPS Pasar Kemis. Hai, Pak. Terima kasih sudah hadir di layar Resort GKPS Bekasi. Puji Tuhan, iya. Ada juga dari GKPS Cipayung. Halo, selamat malam, shalom, horas. Ada juga, jauhnya. Dari mana itu? GKPS Tanjung Pinang. Wah, hai, Bapak Inang. Jati tupa, ya, inilah kami dari GKPS Resort Bekasi, ya. Tetap setia bersama kami ya, Bapak Inang, selama 3 jam ke depan, ya. Terus ada dari Tanjung Balai. Wis, Tanjung Balai. Tanjung Balai itu pinggir laut. Oh iya, banyak ikan. Jauh dari Tanjung Onta. Oke. Ya. Terus nyebrang dari Tanjung Balai ada Batam. Dari Batam ke mana lagi dia? Dari Batam terbang lagi ke Hang Tuah. Ke Hang Tuah, Medan, ya. Shalom. Shalom untuk semua GKPS yang sudah hadir di layar kaca Resort GKPS Bekasi. Iya, terima kasih. Ada lagi dari Merek Raya. Itu kampungku itu. Oh iya nya, Pak? Iya, kampungku itu. Ini kampungku belum komen Belum mereka, ada ya, tapi udah nonton loh. Horas Merek Raya, an Merek Raya margojos. Ada lagi GKPS Siantar Timur. Terima kasih, Bapak Inang semuanya. Oke, kita langsung saja selanjutnya, Pak. Nanti pergi mereka masalahnya. Iya. Ada trio. Oh, ini itu, Pak, ya? Yang loyalitas tingkat tinggi. Loyalitas Bapak Pendeta Rolandi. Oh, bukan. Loyalitas kepada Tuhan. Loyalitas kepada Tuhan. Kami undang trio seksi Bapa GKPS Karawang dengan lagu Kabulkan Tuhan. Kabulkan Tuhan. Iya. Kami undang ke depan. Silakan, Bapak-bapak. Saya pertama lihat grup ini waktu latihan kemarin, saya langsung teringat tahun 70. Tahun 70. Ya, sesuai, Pak, karena Injil masuk di Simalungun sudah 117 tahun, ya. Kami persilakan. Jadi kita me-remind kembali. Iya. Nah, panggung ini kami serahkan buat ketiga Bapak dari GKPS Karawang. Karawang. Mengangkat doaku ini. Diatei tupa bani trio GKPS Karawang, ya. Terima kasih. Terima kasih. Tuhan memberkati dan selalu melayani ya, Pak. Amin. Ya. Luar biasa Bapak yang tiga ini karena dari Karawang naik motor. Wah. Ya. Iya, naik motor. Saya perhatikan loh, Pak. Kemarin juga latihan begitu. Iya, jadi luar biasa, Pak. Luar biasa. Buat Tuhan luar biasa loh, Pak. Tepuk tangan dong sekali lagi. Ya. Ya, terima kasih, Tulang. Untuk Tuhan Yesus apa pun kita lakukan. Amin. Ya. Amin. Ya. Amin. Oke, Pak, silakan. Kami persilakan duduk kembali. Ya, dicabut ininya, cover masing-masing. Cover mic-nya di, ya. Ya. Oke, kita langsung aja, Pak, ya, iya, karena masih banyak talent-talent tidak sabar lagi nih. Iya. Lagi-lagi Bapak Inang bantu share, bantu komen, like, bantu like, bantu love-nya. Bantu love-nya dan bantu donasinya. Bantu donasi ya, Pak. Iya, berikutnya Crystal Voice. Ya, ini tiga pemudi dari GKPS Bekasi. Tolu anak boru. Iya, dan na jenges-jenges rupani. Iya, dan bujur-bujur parlahoni. Iya, on kuliah sonari, Pak, hatolusa. Ayo. Satu calon pendeta. Oh, satu calon pendeta. Iya. Satu calon pendeta, satu calon ephorus. Calon apa? Hah? Boru Girsang. Manajemen. Manajemen. Ini? Ya, silakan. Calon nyonya pendeta. Aduh, sayang pendetanya sini nggak bisa lagi punya calon. Iya. Luar biasa loh. Kamu mau jadi istri pendeta nantinya. Puji Tuhan. Semoga dikabulkan ya. Pendeta GKPS ya, Kak? Pendeta GKPS? GKPS ya. Oh iya, benar. Iya. Oke. Kami persilakan dengan judul lagu Tuhan Inilah Hidupku. Hidupku. Ciptaan Johan Krisdianto. Tuhan, inilah hidupku, kuserahkan pada-Mu segala cita-citaku, masa depanku menjadi milik-Mu. Jadikan kami terang-Mu di tengah kegelapan dunia, membawa bangsa-bangsa kepada-Mu. Tuhan, ini kerinduanku. Tuhan, inilah hidupku, kuserahkan pada-Mu segala cita-citaku, masa depanku menjadi milik-Mu. Jadikan kami terang-Mu di tengah kegelapan dunia, membawa bangsa-bangsa kepada-Mu. Tuhan, ini kerinduanku. Bagi-Mu, Tuhan, seluruh hidupku. Pakailah, Tuhan, bagi kemuliaan-Mu. Genapi seluruh rencana-Mu, sampai bumi penuh kemuliaan-Mu. Jadikan kami terang-Mu di tengah kegelapan dunia, membawa bangsa-bangsa kepada-Mu. Tuhan, ini kerinduanku bagi-Mu, Tuhan, seluruh hidupku. Pakailah, Tuhan, bagi kemuliaan-Mu. Genapi seluruh rencana-Mu, sampai bumi penuh kemuliaan-Mu. Bagi-Mu, Tuhan, seluruh hidupku. Pakailah, Tuhan, bagi kemuliaan-Mu. Genapi seluruh rencana-Mu, sampai bumi penuh kemuliaan-Mu, sampai bumi penuh kemuliaan-Mu, sampai bumi penuh kemuliaan-Mu. Iya. Haleluya. Puji Tuhan. Sampai bumi penuh kemuliaan-Mu. Terima kasih untuk ketiga adik-adik kami. Semoga semua cita-citanya tercapai. Tuhan memberkati. Amin. Salam untuk orang tua di rumah. Ya, kami persilakan jangan pulang dulu. Iya. Jangan ke mana-mana, stay tune, tetap di tempat karena akan semakin banyak talent-talent yang luar biasa. Dan yang pasti mengejutkan nantinya. Amin. Karena ada seorang anak sekolah minggu loh, Pak. Anak sekolah minggu. Iya. Ya. Orangnya cantik, cantik, ya, eksotis kalau menurut saya. Ini dari dia umur 2 tahun. Sekolah Minggu GKPS Bekasi. Kami persilakan, Kak. Dari umur 2 tahun, silakan mic-nya. Dia sangat menyukai musik ya, Pak. Sebenarnya dia bisa main musik loh. Oh, bisa main musik. Tapi malam hari ini dia memilih vokalnya dulu. Bapak Inang untuk vokal saja. Oke. Oke, kepada Dian. Dengan lagu Dian boru Turnip. Oh, boru Turnip. Iya, dengan lagu I Lobeimu Tuhan. Ciptaan Sintua Mahmudin Purba. Oke. Kami persilakan, Kak. Selamat memuji Tuhan. I lobei-Mu Tuhan, talar do haganup, seng dong na linggo. I lobei-Mu Tuhan, tangkas do haganup, seng dong na sukon. Pangabapan lakah parsahap be barlahon, lang dong pasangapon goran-Mu. Lang dong pamalason uhur-Mu, Tonduy-Mu ma na marsora bayurhon, mangajari mamodahi au, paubah, paubah Ham Tuhan, bere uhur na payu, holong-Mu ma na manggoti goluhkon, mangajari ganup iginahon. Paubah, paubah Ham Tuhan, bere uhur bayu. Paubah, paubah Ham Tuhan, bere uhur na bayu. Amazing. Puji Tuhan. Ih, baru sadar loh, Pak. Kami nggak janjian tapi bajunya sama loh. Iya, seperti kembar ya. Iya. Cuman di sana ada bintang-bintangnya. Ada bintang-bintangnya. Karena dia akan menjadi bintang. Yes. Iya. Dia akan menjadi bintang di masa depan. Puji Tuhan. Oke, dibuka sarungnya. Untuk Adik Dian kami persilakan kembali ke tempat. Terima kasih, kembali dipakai maskernya. Ya, terima kasih buat Bapak Inang na i rumah na tetap stay mengikuti malam puji-pujian GKPS Resort Bekasi. Diatei tupa bani nasiam. Dan jangan lupa Bapak Inang tetap share, tetap komen, di-share berulang di Facebook yang sama juga oke ya. Ya. Kita jadinya jadi sarjana share nih, Pak. Oke, Bapak Inang yang di rumah, yang sedang ngopi ya, yang sedang menikmati makanan ringan, duduk di ruang tamu. Lengkap dengan kopi, roti ketawa, roti ketawa, roti gula. Mungkin ada juga yang nonton bareng di sana. Iya. Hai untuk semuanya. Iya. Kayak kedengaran suara buka kulit kacang. Iya, kayak ada cek, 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 cek. Itu lagi buka kacang. MC-nya nggak bisa ya. Ya, Pak, itu kayaknya ada lagi makan jagung deh. Makan jagung ya. Iya. Awas copot gigi, copot giginya, jangan. Terus ada opung-opung lagi marnapuran. Marsutil, marsutil. Marnapuran, iya. Ulang bahat tu aha ni sutil ni. Oke, salam dari kami semua ya, Bapak Inang. Diatei tupa bani nasiam, puji Tuhan. Berikutnya. Oh. Ini ada lagi pujian ciptaan dari Bapak Sintua Sahman Purba, S.Pd. Iya, ini banyak sekali menciptakan lagu rohani Simalungun. Iya, dan luar biasa. Luar biasa. Memberkati ya, Pak. Sangat memberkati. Banyak jemaat yang terurapi dengan ciptaan-ciptaan beliau. Ciptaan lagu Bapak Sintua Sahman Purba. Saatnya kami panggilkan dari GKPS Tambun. Tambun, ya. Suli Deo Maringgo Trio. Iya, kami persilakan ke depan dengan lagu Pitah Hu-Bamu. Ciptaan Sintua Sahman Purba. do uhur ni Tuhan, baik do uhurmu. Sai sondangi Ham ma au, o Tuhan, ase ulang au kahou. Ai buei sirpang ni dalan i, hape baya magoan. Ulang ma paturut au Tuhan, manontuhon ganup langkahki. Anjai tartolsu au Tuhan, anggo Ham tongtong hasomangki. Ai sonang do uhurmin Tuhan, mardalan pakon Ham. Ai sonang do uhurmin Tuhan, mardalan pakon Ham. Iya, terpujilah Tuhan. Terima kasih untuk Seksi Bapa Tambun. Seksi Bapa Tambun. Iya. Jangan dulu di itu mic-nya, Pak, dipegang. Dipegang. Ya. Iya. Coba dulu diajak jemaat Tambun untuk bilang puji Tuhan tiga kali. Satu, dua, tiga. Puji Tuhan, puji Tuhan, puji Tuhan. Ikutin saya. Hai Tambun. Jadi itu, Pak, mardalan riap pakon Tuhan. Dan trio ini punya Iya. Untuk Bapak Porhanger GKPS Tambun, kami persilakan untuk mengambil kesempatan yang luar biasa malam hari ini. Ya. Biasa dan luar. Biasa, luar biasa. Ya, langsung. Ya, langsung ya, Pak. Ya. Bere panorang laho. Dengan kita di sini. Ya. Ya, salom banta ganupan, Kuria GKPS Resort Bekasi. Salom. Secara khusus, salom homa hubani Kuria GKPS Tambun. Malas uhurta, boi hita mambahen acara live streaming pra olob-olob bani borngin on. Domma nongkan ai tangar hita tene persembahan pujian humbani vokal grup Solideo Maringgo hun GKPS Tambun. Jenges tumang pandoding sidea. Jadi halani ai ase tetap bere hita semangat ase roh dearni hunjon hu atasan. Domma hujai, halani domma jenges pandoding ni hasomanta. Ase rup mangolobkon ma hita, rup berpartisipasi ma hita bani borngin on, mangurupi kepanitiaan pra olob-olob GKPS Resort Bekasi, halani marhiteihon ai do hita mandukung ase boi sukses haganupan program kerja i GKPS Resort Bekasi. Ai ma arah-arah humbannami. Tuhan memberkati. Salom. Salom. Diatei tupa kami mengucapkan terima kasih. Adong do oleh-oleh nasiam, Pak? Atip langsung. Langsung tene. Domma langsung. Oh iya, malas uhur. Malas uhur. Iya. Au lang mabiar, Pak. Au mabiar bani Tuhan do sa. Amin ya. Terima kasih. Au lang mabiar, ai ham kan berwibawa. Apalagi, Pak, tadi? Tunggung. Tunggung, anggo bahasa udah. Terima kasih. Ya, terima kasih itulah. Ditunggu lagi pasukannya ya, Pak. Kan banyak pasukan. Untuk jemaat Tambun ditunggu ya ucapan syukurnya. Silakan. Kami persilakan kembali duduk. Diatei tupa bani Bapak Porhanger pakon trio Solideo Maringgo. Oke. Berikutnya. Ini lagunya penuh perenungan ini, Pak. Lagu. Iya. Ah, ini lagu kesukaanku ini sama kesukaan tulang perutusan Sinode Bolon ini. Iya, ini Itombe-tombe. Ya. Ini masa-masa koreksi diri. Ah, itu. Tapi aku lihat lagu ini kayaknya ini loh, Pak, kayak merasa nggak berharga. Menurut Bapak gimana? Iya. Karena ada liriknya sada pe lang tarhorjahon au ini. Ah, itu. Iya. Anggo marhite gogoh pribadi ai ma ge. Iya. Tapi anggo gogoh ni Tuhan, makani ulang itombe-tombe. Iya. Ah, itu ge. luar biasa yang menciptakan lagu ini. Dan uniknya sampai detik ini kami riset selama berbulan-bulan, belum dapat siapa yang menciptakan. Iya, nggak apa-apa lah. Kemungkinan ini terjemahan atau yang lain saya nggak tahu. Kita tidak tahu. Iya. Jadi kami mohon maaf. Iya, mohon maaf untuk yang menciptakan atau yang menerjemahkan. Semoga secepatnya kita mendapatkan menjadi berkat. Nama, mendapatkan namanya. Dan ini lagu menjadi berkat. Iya, puji Tuhan. Dan ini menjadi lagu andalan dari grup Ahab. Grup Ahab. Oke. Oleh karena itu kita undang ke depan Ahab Group. Iya, Ahab Group dengan lagu Parpintor na i Tombei-tombei. Iya. Kami persilakan. Sebelum mereka memegang mic masing-masing, perlu kita sapa juga, Pak. Iya, siapa itu? Nah? Yang ini, oh, yang masih stay di rumah. Iya, masih stay di rumah. Masih stay di rumah. Ini ada masuk ucapan syukur dari seorang dokter. Wah, luar biasa. Di tengah-tengah COVID, dokter ini cukup luar biasa jasanya. Amin. Ya kan? Dari keluarga sebesar 5 juta rupiah. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Diatei tupa bani keluarga Di layar ada juga ketua wanita Cikoko. Cikoko, Kak Dame Purba. Aku biasa panggil Kakak. Hai Kakak. Terima kasih buat dukungannya. Kami tunggu juga, Kak, rekening berjalannya ya, Kak. Haleluya, iya. Iya, Kak. Grup. Parpintor na i Tombei-tombei. Sedo jaminan hape tongon, ringgas hu parmingguan on. Anggo Tonduy Talang margogo, usih songon manuk-manuk na mayap-mayap iombus-ombus gogo. Ia so boto hau martonggo, lang ongga holan hu partonggoan. Tapi sapuluh titah-Mu, Tuhan, ronsi sadari on sada pe lang tarhorjahon. Manrogop ahu Bamu, Tuhan, mulai sonari harosuh-Mu ma hudalankon. Lang huulaki be parpintor na i Tombei-tombei. Uhur ahu dongdong, ginjang di uhur pakon sude na dingkononku ma i, Tuhan. Ia so boto ahu martonggo, lang ongga holan hu partonggoan. Tapi sapuluh titah-Mu, Tuhan, ronsi sadari on sada pe lang tarhorjahon. Manrogop ahu Bamu, Tuhan, mulai sonari pintor na i tombe-tombe. Terpujilah Tuhan. Haleluya. Unang songon parpintor na i Tombe-tombe. Tombe-tombe. Jadi aku posisinya dekat pargotongku dulu ya, Pak. Siap, Bapak siap. Sini aja, Pak. Iya. Jangan jauh-jauh, Pak. Aduh, kalau enggak, nanti rubuh. Enggak, naik, Pak. Iya. Pendeta sama aku katanya. Iya, terima kasih untuk Hub Group. Ternyata grup ini berhasil menggugah hati para petinggi-petinggi GKPS Resort Bekasi. Luar biasa. Puji Tuhan. Ada Porhanger GKPS Bekasi. Ya. Bapak Sintua John Freddy Purba, 5 juta rupiah. Iya. Puji Tuhan. Terus ada juga perutusan sinode untuk lagu I Tombe-tombe. Khusus katanya. Untuk lagu I Tombe-tombe. Ya, I Tombe-tombe. Lagu kedua mungkin nanti menyusul, Nanti menyusul. Kita tunggu surat-surat berikutnya. Dari perutusan Sinode Bolon, Resort GKPS Bekasi, Bapak Sintua John Radiaman Purba Sidadolok, sebesar 10 juta rupiah. Puji Tuhan. Dan ada lagi. Wih, banyak juga. Pengaman kesehatan kita di sini. Hati-hati disuruh pulang. Ini pembina pemuda. Oh, pembimbing pemuda. Pembimbing pemuda GKPS Bekasi, ya. Termasuk gugus depan untuk protokoler kesehatan khusus malam puji-pujian malam ini, yaitu Dokter Mangara Albert Purba sebesar 10 juta rupiah. Puji Tuhan. Dan terima kasih buat Ahab. Ahab Group, ya. Kami sadar bahwa kami tidak mampu membayar kalian. Iya. Digaris bawahi ya. Digaris bawahi. Jangan nanti karena ini dananya banyak, bukan untuk kita tapi untuk GKPS. GKPS. Puji Tuhan, Tuhan sudah membayar kami. Haleluya. Puji Tuhan. Itu yang saya tunggu. Puji Tuhan. Sesuailah ya namanya Ahab. Ahab. Jadi nggak usah diganti namanya ya, Pak. Iya. Jadi kalau nanti kami undang lagi, ada lagi dari ketua seksi Bapak Resort. Wah. Bapak Sintua, kunamain aja ya, Pak, boleh ya? Boleh. Kalau pargotong sendiri. Santabi. Bapak Sintua Jamarden Saragi, santabi ya, Pak. 1 juta rupiah dan saya tambahin dari Nyonya Sintua Jamarden Saragi, Turnip Boru Sinaga. Boru Sinaga. 1 juta rupiah. Ya, haleluya. Jadi total 2 juta. 2 juta ya, Pak. Puji Tuhan. Oke. Semuanya untuk Ahab Group. Berkat Tuhan, mari hitunglah. Dan jangan pulang dulu karena setelah ini masih ada lagi lagu-lagu Ahab lainnya. Bapak Inang yang di rumah stay tune. Don't go anywhere, jangan pergi mana. Unang hudia-hudia. Ulang huja-huja nasiam da. Pabahat nasiam, kopi nasiam, kasang nasiam. Adong do homa ni mungkin ijai lagi mangakon buah. Buah, ute. Buah, ute. Ute do bahasa Simalungun ni, saribu dolok. Halani nangkin adong do homa ni hadir Han Saribu Dolok. Han Saribu Dolok, ya. Hai jemaat Saribu Dolok. Luar biasa malam ini loh, Bapak. Ya, berikut GKPS dari Sabang sampai Merauke hadir. Hadir, puji Tuhan. Berikutnya, apa lagi? Seksi Wanita Bekasi. Iya, setelah seksi Bapak, kita masuk Ahab Group, Seksi Wanita Bekasi. Oh, dengan lagu? Terlupakan, Pak. Apa itu? Sembari para diva itu mempersiapkan diri. Kami undang ke depan. Kita sapa-sapa dulu. Ada Bapak Haloho dari Sintua J Haloho dari Surabaya. Dari Surabaya. Memberikan bagal uhurnya. Ya. Berapa tadi? Berapa tadi ya? 250 rupiah. Dan tulang. Kami tunggu komen dan sarannya setelah live ya, Pak. Apalagi besok pagi. Iya. Ah, itu yang kami tunggu. Ulasannya kami tunggu ya, Pak. Luar biasa. Tulangku, kami Diva tunggu. GKPS Bekasi kami undang ke depan, nasiam seksi inang. Halani inang jadi pardalanni pe. Anget-anget. Jadi maklum ma nasiam Bapak Inang, lagi pe ite hanami pe inang on panggung. Ya, dengan lagu Tonggohon. Tonggohon. Ya, memang horja ni na si inang memang manonggohon hanami. Ini adalah pilihan lagu yang tepat, Pak Pendeta. Ya. Iya. Dan ini tantangan buat mereka. Puji Tuhan. Kami persilahkan. Semoga berhasil tantangannya para inang yang cantik. nari na mambaen malas uhurmu. Lambin borat ni dalanan bani goluhmu. Marbohis gogoh hape lang soya hadopanni. Ari marganti ari, songon lang dong hadunganni, ai ija ma holinani, jumpah ham ganup balosni, ise ma na mangurupi ase sabou in tene. Tonggo ho, ompaskon ganup bani Tuhan, horumu ampakon holsomu, ase margogoh hita on be. Sanggah roh biar mandompakkon goluh on, tungkis pe dalan bani ganup goluhmu. Sai dingat ham ma, dong do Jesus hasomanmu. Ari marganti ari, songon lang dong hadunganni, ai ija ma holinani, jumpah ham ganup balosni, ise ma na mangurupi ase sabou in tene. Tonggo ho, ompaskon ganup bani Tuhan, horumu ampakon holsomu, ase margogoh hita on be. Lang bahenon ni hamandolei, sai na dear do i iban Jesus Bamu. Tonggo ho, ompaskon ganup bani Tuhan, horumu ampakon holsomu, ase margogoh hita on be. Lang bahenon ni hamandolei, sai na dear do i iban Jesus Bamu. Tungkis pe dalan bani ganup goluhmu. Tonggo ho. Haleluya, puji Tuhan. Sampai saya nggak bisa berhenti bilang wow. Wow, dan bertepuk tangan. Iya, tapi dilarang kameramen tadi. Kenapa? Jangan lama-lama tepuk tangan. Kenapa? Bocor suaranya. Bocor suaranya. Iya. Oh iya, berarti Sekali aja, Pak. Sekali saja, iya. Tapi ya itu ekspresi. Oke. Ekspresi susah ya, Pak kameramen ya, makasih. Iya, tidak hanya tepuk tangan, tepuk yang lain pun ada. Apa itu? Tepuk yang lain apa tadi, Nak? Ada di tepuk-tepuk pundak sekian gitu. Oh, iya. Bapak ya. Aku body language-nya, Bapak terjemahannya. Terjemahannya, iya. Jadi, Bu? Kenapa, Bu? Ini hasil. Nggak boleh colek-colek, Bu. Tepuk-tepuk pundak tadi. Lang, hasil apa? Panen dari Pane Tonga, Pak. Oh, Pane Tonga, iya. Ada ikan katanya berhektar-hektar. Ikan berhektar. Bukan berkilo-kilo lagi, berhektar-hektar. Oh, maaf ya, Bapak Inang, bukan mau ria, tetapi saya pernah mendengar, nyatakan kasih-Nya. Amin. Hitung berkat-Nya. Amin. Maka engkau semakin diberkati. Amin. Biarlah yang mendengar pemberianmu mengikutimu, memberikan berkat. Menjadi jejak, iya. Jadi jangan negatif hitungnya ya. Iya, puji Tuhan. Jadi Bapak Inang di rumah bersabar dulu menyaksikan kami di sini. Kalau kata di kampungku, inilah logatnya. Menyaksikan kami di sini, sabar ma nasiam da Bapak Inang. Oke. Ya. Au masalah tonggo on, sebenarnya lang on lagu pertama ni halak inang on da. Oh, ai do tene. Bukan itu pilihannya. Iya. Tapi aku Habis baterai. Dengan mic saya? Oh, bisa. Ya. Saya kira sewa saya udah habis, Pak. Ya. Udah oke? Oke. Jadi tonggo ini menjadi tantangan yang luar biasa bagi Inang ini bertiga, dan bagaimana pendapatnya Bapak Inang? Luar biasa juga ya? Yes, luar biasa. Dan mereka nge-fair dengan lagu satu lagi. Saya bilang enggak, harus tonggo on. Dan karena saya tahu mereka punya kualitas untuk itu. Terbukti tadi Bapak Porhanger langsung colek pundak saya lagi. Tepuk-tepuk pundak tadi. Tepuk-tepuk pundak. Nah, 5 juta rupiah. Puji Tuhan. Terima kasih. Oke. Anggo sonari, tepuk tangannya harus lebih gede. Karena tepuk-tepuk pundak kedua mungkin lebih gede. Puji Tuhan. Ini bawanya pakai pesawat, Bapak Inang. Silakan, Bu, tidak usah diperpanjang. To the point saja. Sebagai mantan ketua wanita dan sekarang sebagai pembimbing wanita GKPS Bekasi, Sintua Nursaida Saragi. Maaf ya, karena tondong awak izin dulu kan sebut namanya. Sadia ma ham bani ham. Hasil tonggo, Bu. Hasil tonggo. Ya. Ea, humbani nami keluarga AK Sinaga, Sintua Nursaida boru Saragi, 2 juta rupiah. Puji Tuhan. Ya. Haleluya. Yang dua ingin mengucapkan syukur saat ini atau di layar? Di layar. Nanti langsung dengan bendahara langsung resort. Udah di layar katanya. Puji Tuhan. Oke, untuk yang sebelah kanan, maaf ya Bapak Inang, saya agak personal dikit. Kalau kakak ini cukup menjadi inang pejuang live jualan. Aku tahu sekarang down, tapi aku tahu doa ini membuat kau akan kuat. Amin. Amin. Oke. Dan itu pesan untuk semua inang berada pun yang menjadi tulang punggung keluarga saat ini, wanita GKPS di mana pun berada, kita fight sebagai inang bahwa kita juga bisa menjadi pendamping dan pendoa yang luar biasa, mengisi kebangkitan di tengah-tengah COVID ini. Oke, sepakat ya? Oke, Puji Tuhan. Silakan. Terima kasih buat seksi wanita untuk suaranya yang luar biasa. Bekasi. Berikutnya. Wow, ini lebih Iya, ini lebih garang lagi. Lebih karena gah. Lebih mudah. Kalau kata ya, kita di daerah Sunda ya. Iya. Ini ya. Jadi kalau kata orang Sunda lebih gahar. Lebih katanya. Gahar. Iya. Lebih gahar ini. Lebih gahar. Iya, tapi lagi kembali kepada tiga. Iya. Trio Pemudi GKPS Bekasi, GKPS Anak Boru Bekasi. Crystal Voice. Ondos Ganupan Bani Tuhan. Ciptaan Pendeta Hengki A. Simarmata. Simarmata. Kami persilakan waktu dan tempat. Bapak Inang tetap stay, tetap komen, tetap share, dan tetap ingat yang jalan-jalan Bapak Inang donasinya ditunggu selalu. Terima kasih, Terima silakan. Kasih. Inilah dia Crystal Voice. Seng Jahowa na manjaga. Pira pe puho lang ondos bani Tuhan, soya-soya do na ipungkahni in. Ge dokah pe modom lang ibagas Tuhan, soya-soya do na ihorjahon in. Ondos ganupan bai sagala horjamu. Ondos bai Tuhan ganup pikiranmi. Ai bani Tuhan torsa do ganupan, sai marondos ma hita ganup. Pira pe puho lang ondos bani Tuhan, soya-soya do na ipungkahni in. Ge dokah pe modom lang dong ibagas Tuhan, soya-soya do na ihorjahon in. Ondos ganupan bai sagala horjamu. Ondos bai Tuhan ganup pikiranmi. Ai bani Tuhan torsa do ganupan, sai marondos ma hita ganup. Ondos ganupan bai sagala horjamu. Ondos bai Tuhan ganup pikiranmi. Ai bani Tuhan torsa do ganupan, sai marondos ma hita ganup. Sai marondos ma hita ganup. Oke. Terima kasih. Terpujilah Tuhan untuk Crystal Voice. Sekali lagi kita doakan, Bapak Pendeta doakan supaya masa depannya cerah, sesuai cita-cita. Iya. Jadi istri pendeta, Amin. Jadi pendeta, jadi manajer. Wih, luar biasa. Iya. Oke. Nanti kalau jadi sama Bapak Pendeta, undang Pak Pendeta Roland ya. Oh iya. Kukira jangan jadian sama pendeta yang ini, nggak boleh. Nggak boleh, Pak. Nggak boleh. Iya, Pak, naik dulu, Pak, naik dulu, Pak. Nanti pendek kali aku. Iya. Oke, berikutnya. Belum, Pak. Oh, belum. Oh, belum. Sabar dulu, Pak. Karena mau dengar talent-talent ini nggak sabar. Iya, apalagi yang namanya, itulah. Aduh. Kita sapa-sapa dulu lagi yang di rumah. Halo Bapak Inang. Shalom. Shalom, salam cinta dari kami. Iya. Kembali saya ulangi, sebelah kiri saya Pendeta Rolandi Situmorang. Sebelah kanan Bapak saya. Ya, Lestari Sinaga. Oke. Amin. Kita kembali ke laptop, saudara-saudara. Ya. Wow, baca ini, Pak. Luar biasa ini loh, Pak. Haleluya. Puji Tuhan, malam ini banyak banget orang yang bersyukur, Bapak Inang. Yang pertama untuk semua lagu-lagu yang telah dihadirkan. Amin. Keluarga Sintua John Wilson Girsang, 2.500.000 dari GKPS Bekasi. Sehat ham terus da Bapa pakon Inang. Amin. Tetap diberkati Tuhan. Amin. Kembali keluarga Bapak Sintua Malim Damanik, GKPS Bekasi, 2 juta rupiah. Puji Tuhan. Ada lagi Bapak keluarga Karel Penturi, 500.000 rupiah. Puji Tuhan. Dari keluarga Sintua Kamaria Purba, Bekasi, 1 juta rupiah. Puji Tuhan. Dan banyak lagi yang akan dibawakan Pendeta siapa? Pendeta Wilmar. Oh, halo Bapak Pendeta, Horas, Bu. Shalom, horas, makela. Horas, Bu. Pendeta Wilmar, mana tadi, Pak? 500.000 rupiah, sehat panjang umur. Sehat-sehat nasiam, Pung, panjang umur. Ada lagi Syamas Mercedes Saragi Turnip, yang tadi yang anaknya nyanyi. Iya, Dian. Ya. Dian, ya. Sebesar 500.000 rupiah, puji Tuhan. Ada lagi keluarga, Bapak Inang, selagi kami mengatakan angka-angka ini, katakan pada hatimu bahwa engkau juga mau berpartisipasi untuk acara ini, ya. Amin. Dan ketikkan di layar, "Terpujilah Tuhan," sebanyak-banyaknya. Mari kita sama-sama ketik mulai sekarang, ya. Selanjutnya ada keluarga Sintua Parulian Sumbaya Kerawang, 750.000 rupiah. Aku kira tadi, oh iya. Rupiah, iya. Oh iya. Belum dolar. Ini bakal menjadi 750 juta berkatnya nanti ya, Pak. Amin. Saya doakan. Ya. Ada lagi keluarga Sintua Krisman Damanik Boru Purba Kerawang lagi 300.000. Ada lagi keluarga Jamardinson Purba, Boru Damanik Kerawang 300.000 rupiah. Yang ini, Pak, kalau kita bacain satu-satu kita bisa habis waktu. Ngamuk nanti di rumah. Jadi silakan lihat di layar sebagian. Iya, yang lagi jalan-jalan ini. Karena akan masih banyak lagi. Masih banyak berkat Tuhan. Karena nanti ada PHMJ Bekasi. Ah, itu harus ditunggu itu. Itu yang ditunggu-tunggu itu. Ada lagi dari Kerawang. Kerawang, ya, terus satu lagi, Pak. Ada lagi dari Cikarang. Cikarang, masih ada satu lagu. Ya. Selanjutnya, Bapak Inang, kami persembahkan lagu yang hits di zamannya. Ya, You Say. You Say, dan lagu You Say ini punya sejarah yang luar biasa bagi penciptanya, dan dia sudah menjadi penyanyi lagu rohani dari dia muda, Bapak Inang. Iya. Dari dia masih remaja, dan dia pernah jadi ini loh, Pak. Apa itu ya? Karena suaranya bagus, jadi orang bilang, "Ngapain kamu nyanyi lagu rohani? Oh. Ngapain kamu ciptain lagu rohani?" Iya. Tapi dia tetap pada kesetiaannya. Ada pernyataan yang luar biasa dari pencipta lagu You Say ini, bahwa saya akan tetap setia menyebarkan, memuji Tuhan dengan musik dan lagu saya. Oke, kami persilakan. Adik kami, Evelyn, untuk segera maju ke panggung. Maju, iya. Saya berharap Evelyn menerima tantangan lagu ini. Dan ini kita pastikan dengan dirinya sendiri, iya, menggempur jempol-jempol jemaat GKPS Bekasi. Like, komen, dan share. Ya, kami persilakan Kak Evelyn. Untuk Evelyn Boru Sitakar dengan lagu You Say. Am I more than just the sum of every high and every low? Remind me once again just who I am, because I need to know. Ooh, you say I'm loved when I can't feel a thing, and you say I'm strong when I think I'm weak, and you say I'm held when I am falling short, and when I don't belong, oh, you say found my identity. Ooh, you say I'm loved when I can't feel a thing, and you say I'm strong when I think I'm weak, and you say I'm held when I am falling short, and when I don't belong, oh, you say I'm yours, and I believe, oh, I believe what you say of me. I believe. Taking all I have and now I'm laying it at your feet. You have every failure, God. You have every victory. Oh, oh, you say I'm loved when I can't feel a thing, and you say I'm strong when I think I'm weak, and you say I'm held when I am falling short, and when I don't belong, oh, you say I'm yours, and I believe, oh, I believe what you say of me. I believe, oh, I believe, yes, I believe what you say of me. I believe. You say I'm loved when I can't feel a thing, and you say I'm strong when I think I'm weak, and you say I'm held when I am falling short, and when Luar biasa, dan ini bukan lagu yang mudah, Pak. Ini butuh eksekusi tingkat tinggi. Puji Tuhan. Saya kalau dengar tadi serasa di pantai, bersyukur akan semua ciptaan Tuhan, terus di sebelah kiri saya memandang gunung. Gunung. Saya sendirian. Wis, nggak ngajak-ngajak berarti. Tapi kita jangan mau sendiri sekarang, Pak. Iya, jangan mau karena sendiri. Bakal ada teman kita nih. Bintangnya Bekasi. Bintangnya Bekasi, iya. Ah, ini dia. Tapi sebelum bintang Bekasi, mereka nggak mau kalau viewersnya belum 300-an. Iya, dinaikin dulu Bapak Inang, karena bintang Bekasi ini luar biasa. Harus 350 katanya, baru mereka mau tampil. Iya. Agak jual-jual mahal dikit. Iya. Jual mahal tapi sekali nongol. Ah, memang mahal. Mahal. Memang ya, mahal. Begitulah dia. Jadi Bapak Inang yang di rumah tetap stay, tetap share, tetap komen. Iya. Jangan ke mana-mana. Nasiam on kan nini halani Covid yang umur lansia. Lang boi huja-huja. Lang boi huja-huja terus maningon modom. Jadi sahali on asogot ma nasiam modom. Ya, tene ulang, ulang. Lang. Anggo lang sonari ma baen nasiam ucapan syukur nasiam, ase termodom nai ge, Pak. Halani toriotang hita lo bege Porhanger Bekasi. Iya. Iya, kami undang ke depan Bapak Porhanger Bekasi. Bapak Porhanger yang kami hormati, silakan mengambil tempat yang sudah disediakan. Karena yang menyanyi ini juga anak sekolah minggu GKPS Bekasi. Ih, Pak, udah besar loh, sudah besar ya? Aduh, kuiran. Wajahnya imut-imut. Ini efek Bapak pakai dasi kupu-kupu tuh, serasa sekolah minggu, Pak. Aduh, iya. Iya. Evelyn mungkin boleh kembali, kembali, ya. Persiapkan untuk lagu berikutnya. Ya, terima kasih, Evelyn. Terima kasih. Ya. Terima kasih, Evelyn, telah menyanyikan lagu yang sangat-sangat indah sekali. Ya, lagu itu mengisahkan orang yang tidak dikasihani, seperti dia dimarginalkan dari kelompok tertentu. Tapi biarlah itu sebagai lagu. Tapi Tuhan tetap mengasihi kita semuanya. Amin. Jadi tidak dicintai, tapi ternyata ada Tuhan yang mencintai, ya, Pak. Amin. Dan Bapak, Bapak kan bintang Bekasi nih. Bapak harus tahu nih lagunya, Pak. You Say itu ternyata pernah hits loh, Bapak Inang. Bahkan Selena Gomez, ada yang tahu artis Selena Gomez, para pemuda-pemudi kami? Dia adalah penyanyi rohana kalau istilah kita ya. Tetapi dia menyuruh seluruh followersnya untuk follow lagu You Say. You Say. Ya, jadi banyak orang yang sangat diurapi dengan lagu ini. Hanya Bapak Praeses kita udah lupa katanya lagu ini. Yo. Iya, luar biasa buat Bapak Praeses, masih stay di sini. Iya. Luar biasa. Ya, kami persilakan bagi Bapak Porhanger untuk sapa-sapa dulu, sapa-sapa dulu jemaatnya, pesan olop-olop. Salom ma hubanta haganupan Bapa Inang sonai age na maposo, begitu juga adik-adik kami yang ada di rumah. Malas uhur, karena 117 tahun na lalu, das ambilan na madear i tanoh Simalungun, sehingga kita bisa berada saat ini di tempat ini. Semua itu karena kasih karunia Tuhan. Halani ai, hubanta haganupan huria GKPS Bekasi. Sonon ma malas ni uhurta, panramotion ni Tuhan hubanta. Janah panorang on, iolophon hita do marhitei live streaming. Janah age pe hita i inanta be, makna daripada olop-olop pasti nyampe ke rumah kita masing-masing. Halani ai, saya selaku pimpinan harian Majelis GKPS Bekasi sangat bersyukur karena saya melihat bagaimana partisipasi daripada huria GKPS Bekasi dalam rangka memeriahkan pesta olop-olop ini dan memberikan banggal ni uhur dalam arti untuk melaksanakan program kerja i Resort GKPS Bekasi. Dan semua itu bisa terjadi karena Tuhan ada di hati kita masing-masing. Harapan kami, masih banyak hasomanta na legan na lape padashon banggal ni uhurna bagas panorang on. Hanami masih sirsir untuk menanti, dan walaupun itu tidak saat sekarang atau besok, itu masih tetap kami catat sebagai bentuk malas ni uhur nasiam marhitei pesta olop-olop Resort GKPS Bekasi. Sonai ma hata humbannami. Tarima kasih, tarima kasih ma hubani nasiam MC na memobile, na menyampaikan haganupan berita sukacita ini. Amin. Marhitei horjanta ibagas bodari on, Tuhanta lambin marmulia. Sonai ma, tarima kasih. Puji Tuhan, ini banyak loh, Pak, dari GKPS Bekasi. Dan kita berdoa semoga semakin banyak. Mungkin boleh Bapak bacakan beberapa, salah satu, Pak. Iya. Sini, Pak. Beberapa aja. Nggak ada kacamata ini. Yo, nggak ada. Oh, nggak. Dia melojo kacamata ki, iya, setabi, setabi. Bapaknya minta kacamata. Sebelum kacamatanya tiba, boleh Bapak tirukan dulu gaya kami, Pak? Waduh. Bagaimana? Aku. Share and comment. Share and comment. Lah, satu, dua, tiga. Share and comment. Oke. Ah, kacamatanya udah nyampe. Ihorjai tulang porhanger. Kali ini nggak apa-apa lah, Pak, ya. Kalau Bapak ini udah ngerti sebenarnya. Oh, iya. Iya. Christian Siregar, keluarga Christian. Iya. Saya bersyukur dan mungkin tidak bisa saya sebut semuanya karena begitu banyak warga GKPS Jemaat Bekasi na berpartisipasi dalam pesta olop-olop resort kita ini. Keluarga Bapak Christian Siregar, 500.000 rupiah. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Keluarga Bapak Julpanal Sinaga, 300.000 rupiah. Puji Tuhan. Tunggu, Pak. Puji Tuhan. Ini tadi saya sekilas baca live ada komen. Ini Bapak Julpanal nih tim multimedia kita. Iya. Terus ada komen dari jemaat Surabaya, iya, katanya Bapak Haloho tim multimedianya luar biasa. Luar biasa, seperti grand final katanya. Seperti nonton grand final. Dan apa tadi, Pak? Komennya? Apa tadi ya? Konser. Konser, ya. Ya, luar biasa. Terima kasih. Thank you. Terima kasih sudah berpartisipasi di dalam melaksanakan semua tugas tanggung jawabnya sebagai tim media, masih memberi lagi. Iya. Biarlah tidak ada yang sia-sia di hadapan Tuhan. Amin. Amin. Ya. Lanjut, Pak. Keluarga Bapak Redison Purba, 500.000 rupiah. Puji Tuhan. Keluarga Bapak Sintua Manahan Damanik, 50.000 rupiah. Puji Tuhan. Keluarga Otniel Damanik, 1 juta rupiah. Puji Tuhan. Keluarga Dumasari Bekasi. Bekasi, 500.000 rupiah. Puji Tuhan. Keluarga Edison Girsang, Bekasi, 2 juta rupiah. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Tapi Bapak kalau baca semuanya capek, Pak. Iya, capek, iya. Tugas saya aja ini ya, Pak. Itu nanti kami lanjutkan tuh. Berarti jemaat Bekasi luar biasa. Puji Tuhan, amin, amin. Ini berkat arahan dari Bapak Porhanger juga. Teladan. Iya. Dan masih kita harapkan. Dan saya juga masih mengharapkan Bapak mengucapkan ucapan syukurnya di sini, Pak. Ucapan syukur lagi ya. Iya, nggak apa-apa lah, Pak. Iya. MC nggak usah dibayar, Pak. MC nggak usah. Iya. Saya bersyukur atas kerja sama kita bersama dan tentunya dengan sukacita saya akan menambahkan ucapan syukur saya 5 juta lagi. Puji Tuhan. Terpujilah Tuhan, semakin berlipat ganda. Iya, semakin bertambah-tambah berkat Tuhan. Memang di tengah-tengah COVID, inilah kesempatan untuk berbagi ya, Pak, ya. Amin. Amin. Terima kasih, Pak. Terima kasih, Tulang. Kami persilakan kembali. Ini, Tulang, face shield, face shield. Face shield-nya, Bapak, face shield-nya ketinggalan. Iya, nanti Bapak. Iya, terima kasih. Di-sweeping kalau nggak pakai face shield. Iya, disuruh pulang nanti sama Dokter Mangara, Tulang. Iya. Tapi seharusnya Tulang Porhanger Bekasi tetap di sini karena persembahan pujian berikutnya dari Porhanger. Ya, semua bapak-bapak Porhanger GKPS Resort Bekasi. Kami undang ke depan. Sembari mereka berjalan ke depan. Sambil kami tunggu ke depan, kami sapa. Kita sapa dulu. Hai GKPS Tambun. GKPS Cikarang. GKPS Bekasi. GKPS Purwakarta yang terakhir. GKPS apa? Karawang. Satu, dua, tiga. GKPS Karawang. Mereka live di gereja. Oh, live. Nontonnya di gereja. Nonton bareng ya, Pak, nonton bareng. Kayak nonton bola kan nanti Liverpool Chelsea. Luar biasa. Iya. Berarti kita bersyukur dong berdiri di sini, ya, Pak. Iya. Kami persilakan ke depan. Silakan, Pak. Amin. Kepada bapak-bapak Porhanger kami. Silakan diambil mic masing-masing. Ya. Dan dipasang covernya masing-masing. Dan nyanyinya jangan ada beban ya, Pak. Iya. Kalau nyanyinya jangan masing-masing. Iya. Kami persilahkan. Tes, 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 tes. Hamajuan ni jaman on, buei ma sihalirian i ijon. Agati mambaen taruyun hita on. Margagan tongon. Ulang tabadol hita on. Ase dihut sai pada main tongon. Jesus, sahana porlu bamu, asal mara hita marondos tonduy. Sipata parbo. ulang tarbador hita on. Las ni uhur sai padao ma in tongon. Napindahi ma pangabat na sintong. Sai on ma Jesus tongon. Iboto Jesus aha na porlu bamu. Asa marang hita marondos tonggidin. Sai pasarihon do goluhta hita. Ronsi das bani ujungni. Sepe ma ho sipata pargoluhan on. Anggo bai Jesus na ura do ganup i. Ai hupasari do ganupan tanoh on. In sepat na mangurangi. Ai kuasani do ganupan tanoh on. In sepat na mangurangi. Iya, horas ma banta ganupan. Iya, tepuk tangan untuk seluruh Tepuk tangan untuk Porhanger. Porhanger Bekasi. Satu resort. Oh, mas satu-satu. Iya. Oh, iya, ya. Porhanger Cikarang. Oke. Biar kenal mereka, Pak. Karena ini dari apa? Dari Sabang sampai Merauke. Iya. Langsung lambaikan tangan ya, Pak. Porhanger Bekasi. Oke. Porhanger Cikarang. Cikarang. Wakil Porhanger Karawang. Oke. Porhanger Purwakarta. Salam olop-olop. Oke. Porhanger Tambun. Salam. Oh, ini bapak ini dia paling adek, apanya, GKPS-nya kan, jemaatnya, ya. Tapi badannya paling besar ya, Pak. Paling hebat. Adek memang paling disayang. Oke. Begitu. Ya. Pak, kita jangan berlama-lama karena mereka masih mau mengarahkan jemaat masing-masing. Iya, pakai handphonenya ya. Iya, pakai handphone masing-masing. Iya, maaf ya, Pak. Duduk, Pak. Cukup satu lagu, Pak. Iya, Pak. Ya, luar biasa ya para pimpinan GKPS Resort Bekasi, dan kompak selalu tentunya Bapak, sebab ke depan kita masih banyak event-event untuk pemujian kepada Tuhan ya. Oke. Berikutnya. Ah, ini ada. Karena masih banyak talent yang harus kita tampilkan. Bapak Sintua Brondiater Haloho. Iya. Ini seorang pengacara handal dari Karawang. Dan sebelum dia datang saya kasih kode loh, Pak. Kasih kode. Pokoknya harus satu truk, aku bilang. Soalnya kami sekampung. Sekampung. Ya, oh, gitu. Silakan. Kami persilakan, Tulang. Persilakan dari GKPS dengan Karawang. Lagu Ai Ho do Tuhan Pargogo. Ya, jadi biar nggak bingung Bapak Inang di apa, di rumah, studio dan di rumah. Ya. Jadi sengaja kita challenge satu lagu yang berbahasa Toba karena dulu GKPS tidak lupa sejarah. Tidak pernah lupa sejarah bahwa dulu GKPS dari HKBPS. HKBPS. Oke, silakan, Pak. Mantap. Horas banta ganupan. Mewakili dari GKPS Karawang. Horas Karawang. Horas Resort Bekasi. Ndang halani hagogoon i, boi ahu mardalan di ngolungkon. Ahu tunak hona di lambungki, tung so boi ahu songon on. Ho do hagogoon, pargogoh ni Ham. Ai Ho do Tuhan, pargogoh ni Ham. Ai Ho do Tuhan. Pargogoh ni Ham. Iya. Luar biasa, tepuk tangan buat Bapak Sintua Brondiater Haloho. Iya, ini seorang pengacara sukses. Amin. Ya. Baru buka kantor ini. Dan kami, oh, baru buka kantor lagi, selamat. Semoga diberkati, besan. Saya panggil besan soalnya. Oh, panggil besan. Ya, aduh. Tapi, kok gitu aku di tengah lah kalau iya, gitu. Pak. Ya, makanya saya, Bapak langsung ngerti, Pak. Iya, gitu maksudnya. Oke, sebelum ke sana, sebelumnya saya udah kasih kode, saya nggak perlu bilang lagi kodenya, langsung aja deh to the point. Pengacara kan biasanya to the point, Pak. Iya. Pak, pengacara GKPS di Resort Bekasi tuh masih jarang loh yang namanya ngehits. Jadi tolong ya, Pak, permulaan ini dimanfaatkan sebaik-baiknya. Ya. Baik. Terima kasih, puji Tuhan. Iya, jadi seng mau apa tondongni do au. Ya. Bani, iya, malas ni uhur nami tene. Bani pra olob-olob resortta, Resort Bekasi. Malas uhur nami, hanami mambere, aha goran ya? Banggal ni uhur. Ucapan syukur. Ucapan syukur tene. 5 juta rupiah. Puji Tuhan. Iya. Masih ada tambahan? Masih itu aja dulu. Iya, nanti di belakang layar tolong ditambahin, iya, biar truknya penuh. Iya. Amin, amin, amin. Halani hanami i Dolok Pardamean, andalan nami truk do, Bapak. Oh, aduh, iya. Oke. Ya, terima kasih buat Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Iya, Tuhan Yesus memberkati. Ya, terima kasih juga buat Aturang yang setia mendampingi. Iya. Dan selalu menjadi pengacara yang down to earth, ya. Menjadi berkat. Rendah hati dan jadi berkat. Amin. Untuk klien-klien orang GKPS, tolonglah kalau memang nggak ada duitnya nggak usah dibayar kali ya. Kantornya di lampu merah Klari. Kantornya di lampu merah mana, Pak? Klari. Oh, boleh sama beliau ya, baik beliau. Berikutnya. Iya. Belum, belum, Pak. Belum, Pak. Aduh, ini banyak banget. Sabar ya. Siap, siap, Pak. Oh, ada waktu. Oh, ada, Pak. Dia tidak akan terlewatkan. Bapak Peranger Bekasi, tenang. Tidak akan saya lewatkan boto itu. Oke, saya mau baca dulu, Pak, Oh, silakan, ucapan syukur silakan, orang ya. Silakan, Pak. Karena ini juga sebagai doa ya. Amin. Luar biasa. Ini ada dari keluarga Sintua Simon Saragih, Iya. GKPS Bekasi, Wakil Porhanger, iya. GKPS Bekasi, 2 juta rupiah. Luar biasa. Puji Tuhan. Emang malam ini saya menyaksikan bahwa ini adalah malam berkat. Amin. Ada lagi dari keluarga Nyonya SD Simarmata, 300 ribu rupiah. Puji Tuhan. Iya. Loise Yansar, 500 ribu rupiah. Sordame Purba. Ketua Wanita Cikoko. Oh, ini yang tadi. Terima kasih, Atura. 500 ribu rupiah. Rupiah, puji Tuhan. Berkat melimpah buat kakak sekeluarga. Ada juga Inang Susanti, 117 ribu. Ayu Sri Rezeki Bekasi, 117 ribu. Heriana Haloho, 117 ribu. Ini angkanya Iya, 117 tahun. Oh, ada yang ulang tahun kayaknya nih. 117 tahun GKPS. Keluarga Nando Sitio. 200 ribu rupiah. Iya, enggak, ulang tahun olop-olop, tapi saya curiga nih orang ulang tahun juga, Pak. Oh, gitu. Keluarga Nando Sitio 200 ribu rupiah, ada NN. NN 300 ribu rupiah, keluarga Doni Sianipar, Pak, Boru Saragih. Saragih, Bekasi. Mungkin sekarang lagi nonton juga, Iya. Keluarga muda ini, ya. 1 juta, iya ya? Iya, 1 juta rupiah. Bapak hampir baca 1 M ya. Jangan salah ya, Pak. Nanti hitungannya ke bendahara susah, Pak. Yang bayar, ya. Bantu share, bantu komen, jangan lupa jangan terlena ya. Lihat Jangan ke mana-mana juga. Iya, takutnya lihat kupu-kupu Pak Pendeta terlena. Oke. Ada keluarga Sintua Darman Saragih, Boru Tarigan, 500 ribu rupiah. Keluarga JM Sianipar, Boru Haloho, Bekasi, 500 ribu rupiah. Keluarga Samas Ita Sitompul, Bekasi, 300 ribu rupiah. Tambun Damuara Purba, Purwakarta, 200 ribu rupiah. Ini tadi sudah. Iya. Oh, trio seksi wanita tadi memberikan banggal uhur lagi, 150 ribu rupiah. Keluarga K Siregar, Boru Sipayung, 300 ribu rupiah. Keluarga Sintua John, oh, sudah tadi. Keluarga Abner Paradi. Oh, ini anggota Ahab Group, tapi lagi stay di rumah. Hai, Boto. Sehat-sehat, Tulang. Sehat selalu, 100.000 rupiah. Triad. Freddy Sabarudin, Bekasi, 1 juta rupiah. Wow, luar biasa Tuhan pada malam hari ini. Amin. Thanks, Lord. Puji Tuhan. Ayo, Pak, sama-sama dong. Thanks, Lord. Ya. Terima kasih Tuhan. Terus, Jati Tupa. Ada Frederick Purba Cikarang, 100.000 rupiah, keluarga Jupendi Saragi. Iya. Pemusik kita. Pemusik kita. Dia tidak hanya melayani tapi memberi juga, ya. Puji Tuhan. Semakin banyak berkat, Pak Anggi. Berlimpah-limpah. 500.000 rupiah. Keluarga Situa Herlida Silalahi Bekasi, 300.000 rupiah. Puji Tuhan. Oke. Amin. Kita sudah bacakan. Iya. Sementara sejauh ini, Iya. karena banyaknya yang memberikan ucapan syukur, kita ngos-ngosan nih, Pak. Iya, aduh, waktunya kita keringatan ini, padahal AC ada, exhaust ada. Waktunya kita istirahat sebentar. Iya. Biarkan para talent-talent mengambil bagiannya. Kembali. Silakan, Pak. Dari GKPS Cikarang, Bang Gandhi Sitopu atau Sitopu Brother dengan lagu pujian Ulang Hatahon Ham. Ciptaan Situa Sahman Purba. Purba. Kami persilahkan Bapak Ibu di rumah, semoga semakin diberkati. Ya, horas hubani nasiam bapa inang na i rumah. Selamat marpesta olop-olop ma hubanta haganupan tene. Ulang lupa nasiam totap man-share janah mambagihon homa hubani hasoman-hasomanta. Songon hata ni umpasa ra mangkatahon: Ia hayu na marumbak, marumbak hu bona ni gambiri. Boi pe itambahi nasiam otik nari tumpak, ase ibaen hanami sada lagu nari. Tuhan Jesus na gok holong, lang tarbilangi pambahenanmu, idop uhurmu mamasu-masu na tinobusmu. Igomgom Ham do haganup kuriamu. Ke buei pe siboluson, marganti solup paruntolon, ulang pala Ham gabe manjolei laho mandompakkon. Ondoskon Ham ma haganup ibagas tonggo. Ulang hatahon Ham lang ihaholongi, ulang hatahon Ham lang iramoti, ibotoh Jesus do ganup, lang dong na lingot i lobei ni in. Ulang hatahon Ham, lang ipargogohi. Ulang hatahon Ham, lang iparmudu. Lang ongga rotap holong ni i. Ulang pala Ham gabe mandolei laho mandompakkon. Ondoskon Ham ma haganup ibagas tonggo. Ham lang iramoti, ibotoh je. Ulang hatahon Ham, lang ipargogohi. Ulang hatahon Ham, lang iparmudu. Lang ongga rotap holong ni i. Ganup ari do Tuhan in mamasu-masu. Ulang hatahon Ham, lang ipargogohi. Ulang hatahon Ham, lang i holong ni i. Ganup ari do Tuhan in mamasu-masu. Iya. Diatei tupa Bapa Inang, salam sai na rumen nami GKPS Cikarang tene. Sadok pasanari. Ia harangan na i hutanta bahat do bona ni maranti. Selamat marjubileum ma ganupan hubanta, Tuhan Jesus ma manramoti. Amin. Diatei tupa. Diatei tupa. Ya, silakan, terima kasih buat Bang Sitopu Brother. Ya. Tetap Tetap menjadi berkat. Riang dalam melayani dan selalu jadi berkat. Iya. Hai, sapa dulu, Pak. Sapa dulu. Bapak Inang yang di rumah, yang masih setia dengan layar Malam Puji-Pujian Pra Olop-Olop. Resort Bekasi. Iya, malam hari ini kami masih punya talent yang cadas lagi. Masih, iya. Sabar ya, Bapak. Tujuh lagu lagi. Bantu share, Bapak Inang. Bila penting bangunin yang di sebelahnya, Bapak Inang. Ya. Kalau perlu dikirim ke grup RT RW-nya. Ini tadi ada juga ucapan syukur dari keluarga Samas Jeffrey, Doks Jeffrey Damanik, GKPS Bekasi, Rp2.500.000. Puji Tuhan. Ya. Lagi dari keluarga Bapak Walken Sipayung, Rp3 juta. Puji Tuhan. Ini warga Bekasi lagi, Pak. Iya. Dari keluarga Syamas Dona Boru Saragi, Rp500.000. Puji Tuhan. Dari keluarga Situa Emil Sipayung, Rp500.000. Puji Tuhan. Dari keluarga JR Sinaga Boru Purba Siboro, Rp500.000. Puji Tuhan. Diatei tupa. Keluarga Inang Sri Tenti Purba, Rp500. Diatei tupa na. Ah, tadi yang tiga orang yang cantik-cantik. Trio wanita. Kristal, Rp150.000. Puji Tuhan. Bapak Inang, jangan bosan mendengarkan angka ini, sebab angka ini adalah ucapan syukur. Ini berkat Tuhan yang dan ini kesaksian, berkat Tuhan yang harus disaksikan, ya. Ah, ini sudah menyediakan tempat, tapi memberi lagi nih, Pak. Siapa itu, Nang? Bapak Situa Mulyadi Saragi Boru Tampubolon. Wah, luar biasa. Berapa tadi, Pak? Berapa di situ, Nang, tadi tulisannya? 500.000, benar, Pak Bendahara? Rp500.000. Selamat ulang tahun juga ke-52. Happy birthday yang ke-52 buat Bapak Situa. Mulyadi. Bikin dulu musiknya sedikit, sedikit saja, sebentar, 3 detik, 3 detik. 3 detik. Happy birthday, Pak. Iya. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Bapak Situa Mulyadi Saragi. Yang ke-52 tahun. Dan yang menyediakan tempat untuk kita live malam ini, ya. Puji Tuhan. Terus ada lagi, sedikit lagi saya bacakan, Bapak Inang sabar, tetap share-nya, tetap komennya, tetap diterangin lagi simalolongnya ya, Bapak Inang. Iya. Siamas Erbin R Tondang, 1 juta rupiah. Puji Tuhan. Ya, ini apa ini? Satu sektornya Porhanger. Satu sektor, sektor 3 ya. Sintua, ini bapakku, Sintua Darpin Sinaga boru Siregar, 1 juta rupiah. Puji Tuhan. Dan masih banyak lagi list-list lain, dan kami masih menantikan Bapak Inang, banggal uhur dan ucapan syukurnya. Ya. Dan kami juga tetap menyediakan talent-talent yang luar biasa buat Bapak Inang saksikan, supaya kita semua tetap memuji Tuhan. Malam hari ini kita manfaatkan kesempatan ini sebagai pelepas rindu. Amin. Ya, oke. Berikutnya, talent berikutnya, Abang yang pimpinan majelis. Oh, masih pimpinan majelis dulu. Oh iya, Bapak yang kami kasihi, Bapak PHMJ Porhanger Cikarang. Segera mengambil tempat yang sudah disediakan. Kami persilakan. Ya, Bapak Sintua J Sinaga, ya, untuk mengajak jemaat Cikarang dan yang lainnya untuk mangolopkon. Anggo Bapak Porhanger Cikarang on, biasana anggo au ge sampingna, langsung to the point do on, Pak. Ah, itu tene. Jadi, na marboto tene. Iya, dipersilakan boto Bapak Porhanger. Ya, mengajak. Oke, selamat malam. Hai, hai dulu. Salam olop-olop hubani hita haganupan, salam olop-olop. Terkhusus hubani GKPS Cikarang. Amin. Ya. Malas uhur, terima kasih buat Tunas Na Majenges Cikarang dari pemuda dan hubani Bapak selalu eksis. Terima kasih. Jadi hubani hita pe haganupan anggota GKPS Cikarang na domma berpartisipasi marbanggal ni uhur, terima kasih tongkan nami. Jadi tambahan na domma masuk, na domma manjapri hubani hanami, terima kasih. Hubani Samas Okto Rizal Damanik, 1 juta rupiah. Puji Tuhan. Catat nasiam tene. Amin. Samas After Purba, 2 juta rupiah. Amin. Puji Tuhan. Sintua Ferdi Girsang, 500.000 rupiah. Amin. Puji Tuhan. Sintua David Indra Purba, 250.000 rupiah. Puji Tuhan. Terima kasih homani hubani hasoman na domma mangisi, na lape tarsebut hanami, tapi terima kasih terkhusus hubani keluarga Dokter Edwin Purba, pakon sekretaris jemaat, Samas Hel Martinus Silalahi. Terpuji ma Tuhan, tetap ase i-share hita. Amin. Age sonai domma dong goran ni ham. Domma, oh, parlobei. Berapa tadi, Pak? Banyak. 1 juta. 1 juta, betul? Betul, lihat dulu tatapan mataku. Ini yang berat ini. Udah tahu artinya kan? Sebutkan saja. Oke lah, tambahan nami 1 juta. Terima kasih. Puji Tuhan, ya, banyak berkat botoku, banyak berkat. Ya. Ini Pak, Pak, tunggu, Pak. Banyak berkat botoku, ya. Itu tepuk pundak tadi. Siapa? Oh, Pak, maaf ya. Ya, Pak Bendahara. Ntar ada jatahnya, Pak. Ya, ada jatahnya. Ya, berikutnya. Talent yang luar biasa, abang ganteng kami. Ya, yang tidak asing lagi bagi kita, Bang Gary Girsang. Dengan judul lagu, aduh, ini harus Inang yang baca ini, nanti salah aku bacanya. Iya, Pak, coba lihat, Pak. Oh, ya, Dwelling Place, ya. Dwelling Place. Ciptaan Miriam Joy Webster. Iya. Oke. Ini banget ya kita ngucapkannya ya. Iya, agak belepotan. Ciptaan Miriam Joy Webster, Joy gitu. Webster, iya. Aku pikir tadi lobster. Kami persilakan Bang Gary Girsang. Manfaatkan kesempatan ini dengan baik supaya tetap orang nge-share dan stay tune selalu di sini. Oke, Bapak Inang. Lovely are your dwelling places. thirsty again after you. Jesus, my joy, my reward. Your love restoring my soul. And I'm yours and you are mine. And from my heart a song will rise. And I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. And I love you, I love you, I love you. And my heart will follow wholly after you. Jesus, there is none beside you. Righteous ruler of the earth. Nation will come and bow down Name after name, I sing your praises, and all that I can sing to you. 'Cause I love you, I love you, I love you. And I love you, I love you, I love you. And I love you, I love you, I love you. And my heart will follow wholly. And I love you, I love you, I love you. And I love you, I love you, I love you. And I love you, I love you, and love you. And my heart will follow wholly after you. And my heart will follow wholly after you. Terima kasih buat Bang Geri. Iya, kami persilakan untuk kembali ke tempat. Iya. Berikutnya. Langsung saja, Pak. Langsung saja. Dari jauh-jauh ini, GKPS Karawang. Oh. Calon dokter nih. Calon dokter. Iya, dia baru masuk, baru masuk, lulus di Fakultas Kedokteran, ya. Sebelum Yola datang, kita sapa-sapa dulu lagi penonton di rumah. Ya. Masih setia dengan kita, tentunya. Terima kasih. Tetap share, nanti akan ada lagi. Like, komen. Karena Ahab Group nanti masih, ada dua lagu lagi itu. Iya, masih menemani kita nanti ya. Ini ada lagi ucapan syukur dari Sintua Benyus Damanik, GKPS Cikoko, Rp500.000. Terus dari Bapak Siamas Reli Wanson Siboro, Rp500.000. Puji Tuhan. Itu anggota Ahab tuh, Pak. Oh, gitu. Iya. Puji Tuhan. Terus selanjutnya masih banyak lagi. Ya. Nanti kita akan bacakan kembali karena kita langsung saja kepada adik kami Yola boru Purba, calon dokter ini ya. Iya, calon dokter. Yang masih jomblo, iya. Yang masih jomblo boleh mulai berdoa. Berdoa dulu lah. Ya, berdoa. Iya, berdoa. Abang kami udah mulai berdoa sekarang ini. Berdoa dan sebutkan namanya gitu kan, Pak? Iya. Iya, silakan. Langsung kami persilakan Kak Yola dengan lagu Ham do Tuhan ciptaan Sintua Edison Purba. Purba. Iya, silakan Yola. Jesuski, Tuhanki, Puji Tuhan, terberkati malam hari ini tentunya dengan gadis cantik, calon dokter. Calon dokter. Bagi yang masih jomblo mulai berdoa, ya. Jika bingung doanya, tanya Pendeta Rolandi. Oh, ya. Iya, boleh. Dahsyat doa beliau untuk hal jomblo menjomblo. Oh, iya. Oke, ini calon dokter ini didampingi oleh ayahanda tercinta. Iya. Bapak tercinta. Idilo hanami ma hujon ham boto. Bapak Sintua Henry Bikin dulu musiknya, Bang. Teng, teng, teteng, gitu, Bang. Stay tune terus karena Ahab Group akan tampil setelah ini, ya. Anggo dong ibu dokter, hati-hati, halani bapa on pe dong do gumisni. Iya. Iya. Tidak perlu berpanjang-panjang. Oke. Iya. Ini Bapak Inang di rumah, mungkin jemaat Resort GKPS Bekasi ada yang belum mengenal Bapak ini sebagai, kalau sebagai porhanger dulu sudah pasti terkenal. Sudah dikenal. Sekarang sebagai? Wakil Ketua Resort. Oh, Wakil Ketua Resort GKPS, Resort Bekasi. Resort Bekasi. Puji Tuhan. Jadi, Pak, jangan mundur ke situ, Pak. Iya. Akan tetap kena, ya. Iya. Oke. Tolong, Pak Kameramen, fokus ke beliau dulu. Untung masih pakai masker tuh. Iya, sebab ini bakal dahsyat. Selain seorang putri yang baru masuk kedokteran, dan itu bukan fakultas yang mudah, ya. Iya. Iya, dan nggak semua orang juga lolos ke sana, Pak. Aturang pun ikut di sini. Oh, ikut. Iya, iya. Iya. Oh, nggak, nanti. Oh, tunggu. Pak, untuk yang satu ini Bapak ikut aja, Pak, ya. Ikut, mau ke mana kita, Nak? Ikut follow sini. Oh, ikut follow, iya. Mendekat sini, Pak. Siap. Ya. Jadi, iya. Oke, Izal. Makanya saya bilang kan nggak bisa. Iya. Oke, sudah tahu maksudnya, dan Bapak juga yang menyuruh saya dan Pendeta Rolandi berdiri di sini. Iya. Jadi tolong kami jangan jadi batu sandungan juga, ya, supaya acara ini menjadi berkat. Berkat bagi semua orang. Iya. Dan banyak orang diurapi. Tapi yang pertama sebelum itu, apa, Pak? Sebagai mewakili Majelis Jemaat GKPS Karawang untuk mengajak yang di Karawang. Dari yang live di rumah, di gereja. Oh, yang live. Iya. Oke, Pak. Disapa dulu oleh Boleh ke sini, Pak, sebentar. Silakan disapa semua jemaat-jemaat yang ada di Karawang, karena kabarnya nonton bareng loh, Bapak Inang. Nonton bareng di gereja. Nonton bareng di gereja. Hai semuanya. Ya, ya, Pak. Horas GKPS Karawang. Horas. Tunggu, Pak, senyumnya beda loh. Yuk, lanjut, Pak. Mewakili PHMJ GKPS Karawang, ya, mengajak semua jemaat GKPS Karawang, mari berpartisipasi dalam pra olop-olop GKPS Resort Bekasi. Horas. Horas. Oke, dilanjutkan kalimatnya, Pak. Dengan ini saya menyatakan. Dengan ini saya menyatakan. Piro? Jangan tanya Yula. Ya, jadi malas uhurta haganupan, hanami secara khusus, malas uhur nami terjadi kegiatan ta on ibagas na jenges. Pak, tunggu dulu, Pak. Jangan lihat-lihat Ibu. Enggak, lihat-lihat orang. Oh, iya. Bekasi tadi. Iya, Bapak Inang di rumah stay terus ya. Iya. Stay terus ya. Ya, tanda ni malas ni uhur nami, berkat Tuhan melimpah juga untuk keluarga kita, ipadaskan nami 5 juta rupiah. Puji Tuhan. Oke, maaf ya, Pak, kalau angka Simalungun tuh lima kurang ya, Pak. Saya panggil dulu Inang deh ke sini, Nang. Iya. Oh, lagi nggak bisa. Ya, sebenarnya nggak apa-apa, karena nggak nyanyi. Inang kan bukan untuk nyanyi. Yang dilarang pakai hijau tuh talent. Jangan kegeeran ya, Nang. Sini, Nang. Bapak geser dikit, Pak. Nanti melirik-lirik nggak enak saya. Ya. Sini, Bu. Ibu. Di rumah aja bersamanya. Iya. Jadi tadi masih lima. Hurang gok anggo yang angka Simalungun. Iya. Jadi, bere ham ma tokin mic ni hami. Langsung ma, Nang, lang pala torih kam gi sonon. Dom ma lo jau maju torih kam use. Iya. Jadi, terima kasih, puji Tuhan, boi mardalan ibagas na dear, pra olob-olob Resort Bekasi bani panorang on. Jadi tadi melalui line pertama domma 2 juta, itambah 5 juta, jadi molo angka Simalungun jadi piga ma? Pitu pe, Pak. Ah, walu? Pitu pe. Pitu. Ganjil kan, Bu? Ganjil. Jadi, iya, hitungan Simalungun jadi sadia? Lomo ni ham. 12. Pokokna ulang ganjil. Nah, banyak loh berkat tulang ini. Banyak banget berkatnya. Cuman dihitungnya tadi pelan-pelan. Makanya ngitungnya kenceng, Pak. Biar kencang dari atas. Ya, silakan. Silakan lanjut, Pak. Lanjut. Jadi harus genap ya? Iya. Delapan juga genap kan? Iya, nggak. Jadi tambah 1 juta aja ya. Terima kasih, puji Tuhan. Terima kasih. Luar biasa. Saya berdoa Yola menjadi dokter yang luar biasa. Amin. Boto dan Eda juga diberkati Tuhan. Dan semua pemirsa juga penonton yang ada di rumah yang sudah memberikan ucapan syukurnya berlipat kali ganda, Tuhan akan menukarkannya. Amin. Ya, terima kasih. Ini sebuah kesaksian bahwa di tengah-tengah COVID, warga GKPS Resort Bekasi sungguh-sungguh luar biasa dalam berbagi. Amin. Ya. Amin. Ini kesaksian loh, Pak. Ya. Oke, selanjutnya kita langsung saja. Ahab Group. Ahab Group. Dengan dua judul lagu. Rigapankin ciptaan Syamas Doktorandus Febri Saragi. Dan Wahab do ciptaan Pendeta Eva Herawati Saragi. Iya, lanjut. Dua lagu ya untuk Ahab Group. Silakan mengambil tempat yang telah disediakan. Pasu-pasumu, janah lang tarbilang holongmu. Lang margogoh au daoh Bamu, ngoluhkon igomgom Tonduymu. Anggo bukaon hu langit na gijang, ijai do Ham, ijai do Ham. Goluhkon igomgom Tonduy-Mu, anggo hubawa hu langit na gijang, ijai do Ham, ijai do Ham. Anggo ahu baen hatahon, sondang-Mu ma rigapankin. Anggo ahu hulombangi, idop-Mu ma nogu ahu. Manadingkon Ham Tuhanki. Lang ra be ahu, laho hu lambung-Mu Tuhan. Lang ra be ahu, manadingkon Ham Tuhanki. Lang ra be ahu, laho hu lambung-Mu Tuhan. Wahap do holong ni atei-Mu, wahap do idop ni uhur-Mu, ganup ari ganup borngin hu bangku, o Tuhan. Ise ma ahu on, o Tuhan, ase ra ahu mangidopi, o Jesus, seng tarbilangi hu bangku holong-Mu. Terpujilah Tuhan, karena waktu kita sudah mendekati hampir-hampir di jam 10.30 sekarang, Pak. Iya, 10.30. Terima kasih. Dan mungkin sudah ada yang tidur di rumah. Jadi kalaupun kita share, susah membangun ini ya, Pak. Iya. Tapi kalau ada yang berkenan membangunkan pasangannya, anaknya, masih boleh. Karena Ahab nanti akan tampil di closing, Bapak Inang ya, dengan lagu yang Monang do. Iya. Yang sangat luar biasa. Untuk bapak-bapak sekalian, silakan. Berikutnya. Berikutnya kita panggil Bapak Rudi Agus Purba dari GKPS Tambun dengan judul lagu Lang Margogoh Ahu. Sebelum Bapak Agus tiba di panggung, kita baca dulu dan sapa-sapa dulu Bapak Inang di rumah. Terima kasih masih bertahan selalu dan tetap share, Bapak Inang. Siapa tahu masih banyak yang bangun, ya kan? Oke, kami mau berterima kasih kepada ucapan syukur Sintua Tony Saragih 300.000 rupiah. Sintua Lorenzus Damanik 1 juta rupiah. Sintua PJ Turnip boru Sinaga 300.000 rupiah. Keluarga Julianson Sinaga boru Sumbayak. Di sini masih proses ya. Keluarga Jatuah Purba masih proses. Keluarga Dermawan Munte boru Sianturi 150.000 rupiah. Keluarga F. Sigiro boru Purba 300.000 rupiah. Bapak Inang yang di rumah, yang sedang nonton juga yang masih ada di studio, kami berharap dengan kami mengucapkan angka dan nama, tolong ketikkan terpujilah Tuhan. Amin. Ya. Oke, kemudian ada keluarga siapa lagi nih, Pak? Sintua Laurentius Damanik. Sudah tadi, Sudah Pak. Tadi ya. Oh iya. Sintua Laurentius Damanik. Sebanyak 1 juta rupiah. Ini ada dari mana tadi ya, Pak, ini? Oke. Ya. Syamas Joni Saragih, proses. Ya. Terus, oh, ada keluarga Syamas Ronald Marbun boru Saragih, ada Syamas Elim John Gultom boru Sinaga, juga ada dari GKPS Salemba. Wah. Oh, hai. Shalom, Bapak dan Inang yang dari GKPS Salemba. Tadi Bapak Johannes sebanyak 1 juta rupiah. Manihuruk, ya. Bagi semua nama-nama yang sudah kami ucapkan, berlimpah berkat bertubi-tubi. Amin. Amin. Berlimpah berkat bertubi-tubi. Bagi saudara-saudara kami yang belum berpartisipasi, Tuhan memberkati dan semoga selalu diberkati, selalu diberkati, selalu melimpah, ya. Kita saksikan sekarang Bapak lagu Lang Margogoh Ahu. Oh iya, Lang Margogoh. Ciptaan Bapak Sintua Sahman Purba. Lang margogoh Ahu Tuhan, mardalan bai goluh on. Ai anggo lang Ham i lambung in manogu ahu. Tung i sidalananki, borat sibobanonki, marhasoman Ham pos uhurhi, sonang ahu mardalan. Na i tanoh on pitah mamolus do, i tanoh on parsatongkinan do. Bangun do huta na totap i surga i. Ronsi das ma i ujung ni goluhku, Ham ma hasomanku. Tung i sidalananki, boras ibobanonki, marhasoman Ham pos uhurhi, sonang au manlangkah. Na i tanoh on pitah mamolus do, i tanoh on parsatongkinan do. Bamu do huta na totap i surga i. Sai bobahon Ham bai dalanmu, Tuhan, ase ulang au kahou. Rapkon Ham mardalan au, Tuhan, ronsi das ma i ujung ni goluhku, Ham ma hasomanku. Rapkon Ham mardalan au, Tuhan, ronsi das ma i ujung ni goluhku, Ham ma hasomanku. Bani Bapa. Semakin malam, semakin kita mengucap syukur. Terima kasih buat Bapak. Ya, semoga menjadi berkat. Dan kirim salam buat jemaat Tambun ya, Pak. Terima kasih buat semua ucapan syukurnya dalam mensukseskan acara malam hari ini. Puji-pujian, ya. Terima kasih, kami persilakan kembali ke tempat. The last. Oh, the last but not the least. Ya, the last. Tunggu, Pak, sebentar. Ya. Sebelum Ahab nih ada yang harus dibacakan lagi, Pak. Ternyata hingga tengah malam begini masih ada juga yang stay nonton di sini dan juga di rumah. Terima kasih kami ucapkan kepada Bapak Joner Girsang dari GKPS Helvetia sebanyak Rp250.000. Puji Tuhan, banyak berkah, Bapak. Banyak berkat. Dan satu lagi dari Simalungun, karena sekarang beliau sedang bertugas di Simalungun, ada Bapak Sintua Christmas Haloho, 1 juta rupiah. Diatei tupa, diatei tupa, sukses selalu, apa yang didoakan tercapai. Amin. Terus, Pak, sekarang langsung aja kita mau closing, udah selesai? Ya. Ada lagi tambahan? Bapak Bendahara, ada yang mau ditambahkan? Belum. Ada yang mau ditambahkan, Bapak Bendahara? Maaf, Bapak Inang, karena di sini ada bendahara acara ini. Sesungguhnya dia sudah memberikan sesuatu, tapi menurut Bapak tadi dipanggil lagi Bapak Bendahara. Adakah list yang belum dibacakan? Iya. List yang belum dibaca. Mohon. Oke. Biar, oke. Oke. Puji Tuhan. Bertambah Rp500.000 dari bendahara acara malam puji-pujian pra olop-olop Resort GKPS Bekasi. Bekasi. Ya, ditambah 500. Kami undang ke depan. Untuk Ahab Group. Ahab Group. Dan pengurus resort. Pengurus resort GKPS Resort Bekasi. Kami undang ke depan Bapak Pendeta Resort, Wakil Ketua Resort, Bapak Bendahara Resort, anggota, dan juga Bapak Perutusan Sinode Bolon. Ya, Bapak Preses dan Bapak Pendeta Junedi, kami undang untuk ke depan, kita akan sekalian closing dengan lagu Monang do Ahu. Iya, tapi sebelumnya, Pak, kita masih punya tugas, Pak, ini, Pak. Apa itu, Nang? Jangan turun dulu, Pak. Sebab ada lagi ini, ucapan syukur. Wah, luar biasa, tak henti-hentinya. Semakin malam, semakin banyak jempol dan ketikan angkanya. Gelombang berkat Tuhan. Gelombang berkat Tuhan luar biasa malam hari ini. Bapak Sintua Osdianto Saragih, 300.000 rupiah, GKPS Bekasi. Ya, sektor 4. Sektor 4, ya. Oke, sektor 4 ya, Pak. Oke. Ada lagi, Pak, jangan turun dulu, Pak. Nanti. Haleluya. Oke. Jadi Bapak Inang, tadi kalau yang David Indo dibaca. Sudah, sudah dibaca oleh Porhanger. Jadi, karena kami sudah mau closing, Bapak Inang, siapa tahu nah, ada nama-nama yang kami lupakan untuk dibaca, maafkan kami sebab kadang itu, apa ya, leadingnya di sini terlalu cepat, jadi mungkin ada salah penyebutan nama dan lain sebagainya. Oke, untuk lagu penutup malam hari ini, dan terima kasih tadi bisa mencapai, sempat di angka berapa penontonnya, Pak? 380. Hampir 400. Wah, setia banget ya. Padahal, Amin, puji Tuhan. Padahal, padahal. Padahal, padahal, iya. Kami undang ke depan juga pengurus resort. Iya. Iya, bernyanyi bersama dengan Ahab Group. Monang do Ahu. Enggak, untuk pimpinan pakai masker aja. Tetap bermasker. Kalau mereka di bawah, Tuhan, Ham do pangajamanku, haporusanku. Tuhan, Ham do batar-batarhu, Ham rajaki. Tuhan, Ham do sibalosanku, bai ganup on. Ham parholong ni atei, ase lang ahu mandorei, itogu Ham do ahu. Age di lumbang haba-haba, seng ahu mabiar. Age mardalan bai na golap, pos uhurhu. Ai seng tarikononmu ahu bai pardalananki. Ai roh do Ham Tuhanku, laho mangurupi ahu, paluahkon ahu. Sonang do uhur i, Ihatahonam manogu tanganki. Ge sipata ro parutoloni, sompong mandorapa. Monang do Ham, ai tuk do gogohki ibere Tuhan i. Monang do Ham. Monang do Ham, ai tuk do gogohki ibere Tuhan. Monang do Ham. Monang do Ham, ai tuk do gogohki ibere Tuhan i. Iya. Iya. Bentar ya, Pak. Iya. Kami minta maaf dulu karena kami harus mengucapkan terima kasih kepada setiap jemaat Tuhan GKPS Tambun, GKPS Cikarang, GKPS Karawang, dan GKPS Bekasi juga GKPS Purwakarta. Dan jemaat GKPS yang ada di seluruh Indonesia. Iya. Ya, yang sudah ikut berpartisipasi, menyaksikan, men-share, dan tetap di tempat untuk mengikuti malam puji-pujian hari ini. Bila ada kami kata-kata yang salah, kami mohon maaf dalam pengucapan kata, tutur kata, perbuatan, senyum kami yang kurang, kami mohon maaf. Semoga kita bermimpi ke depan ada malam puji-pujian yang lebih luar biasa dari malam hari ini, supaya Injil semakin terkabar di seantero jagat raya. Jagat raya. Oke. Amin, amin. Karena kita harus transparan, ada jumlah yang harus kita sebutkan, tapi untuk yang spesial ini kita harus mengundang Bapak Wakil, Wakil apa, Pak? Wakil apa ini? Ketua resort. Kata kameramen jangan di belakang, Pak, di sini, Pak. Silakan mengucapkan kesan dan pesan dan closing ini. Iya. Puji Tuhan. Domma jenges mardalan horjanta bodari on malam puji-pujian pra olop-olop GKPS Resort Bekasi. Hanami humbani pengurus resort padaskon tarima kasih yang sebesar-besarnya, tentunya kepada Tuhan. Dalam musim pandemik corona sekarang ini, Tuhan masih mengizinkan kita mengadakan lagu puji-pujian bani acara pra olop-olopta GKPS Resort Bekasi. Secara khusus ipadaskan nami tarima kasih hubani haganupan na berpartisipasi, ya, multimedia, terutama musik, pendetata haganupan, perutusan Sinode Bolon, secara khusus perutusan Sinode Bolon, ya, perutusan Sinode Bolon kita ini yang merancang, ketua tim, tepuk tangan buat perutusan Sinode Bolon, Sintua JRP Sidadolok, ya, puji Tuhan, semakin diberkati Tuhan. Ijon roh homa pendetata, Pendeta Pareses, Jamaludin Sipayung, terima kasih, Pak, sudah terkenal. Puji Tuhan, pendeta kita tiga orang, terima kasih buat kehadirannya, atas bimbingannya. Secara khusus terima kasih kepada MC kita yang luar biasa. Tepuk tangan buat MC kita, Inang Lestari Sinaga, dan pendeta kita yang sudah sangat terkenal, Pendeta Rolandi Situmorang. Puji Tuhan. Secara khusus untuk talent semuanya, talent kita yang sudah luar biasa, ya. Dan bintang tamu kita, Ahab Group. Terima kasih untuk berkat. Dan pada saat ini kita juga mengumpulkan berkat, ya, sebagai ucapan terima kasih kita untuk olop-olop dari jemaat se-Resort Bekasi, dari luar jemaat GKPS Bekasi. Terima kasih untuk semuanya. Kita mendapatkan berkat lebih dari doa kita pada malam hari ini. Jumlah yang sementara kita dapatkan dari bendahara kita 123.428.000 rupiah. Terpujilah Tuhan, kiranya Tuhan berkati semua yang kita kumpulkan dipakai untuk pekerjaan kemuliaan Tuhan. Amin. Sonai ma ipadaskan nami, terima kasih, ipaulak hanami hubani MC-ta. Terima kasih. Oke, atas semua nama Pak Rolandi, masih banyak pemirsa yang mau lihat Bapak. Buka saja maskernya, Pak. Nanti pulang dari sini langsung bersih-bersih, Pak, ya. Iya, harus kita ingatkan, Pak. Semuanya pulang dari sini ingat protokoler ya, Pak. Iya. Oke, terima kasih sekali lagi. Saya Lestari Sinaga. Saya Rolandi Situmorang. Undur pamit. Kami minta izin. Kita ketemu lagi di malam puji-pujian berikutnya. Chapter berikutnya. Oke. Ya. Salam dari GKPS Resort Bekasi, dan ini akan kita tutup dengan doa dari Pendeta Resort, Pendeta, nah, Pendeta John Nedi Saragi. Saragi. Silakan, Pak, sebelah sini, Pak. Jadi hubanta haganupan, dear ma tutup hita acara on marhitei tonggo sebagai ucapan syukurta hubani Tuhan. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na marhabangsa i nagori atas, gok martarima kasih hanami hu Bamu Tuhan. Dear tupa jenges ipasu-pasu Ham horjanami, ai ma ucapan syukur pra olop-olop GKPS Resort Bekasi lewat malam pujian. Bani haganup pihak na berperan, terlebih ma i panitia, pembawa acara, tim multimedia, pengurus resort, PHMJ sa-Resort Bekasi, ronsi anggota jemaat GKPS Bekasi, dihut homa anggota GKPS na ija pe marianan, holong atei-Mu Tuhan. Ham ma na manramotkon, Ham ma na mamasu-masuhon in haganup. Ase totap ai bahen ibadah na paling terindah na boi ipersembahkon hanami hu Bamu. O Tuhan, berakhir ma acara on, tapi totap do pujiannami manombah Ham marhitei goluhnami siganup ari. Ilanjutkon do holi perayaan olop-olop Resort GKPS Bekasi bani ari Minggu tanggal 27 September marianan i GKPS Bekasi. Bani acara ai pe iharapkon hanami marhitei Tonduy Napansing, Tuhan mangkasomani, Tuhan manramotkon, ase haganup boi homa mardalan use ibagas na dear. Sonai homa anggota jemaat na dong i GKPS Resort Bekasi, age na mandihuti acara on haganup. Tolong Ham Tuhan, bani masa-masa pandemi Covid-19 on, totap bere Ham bannami gogoh, totap bere Ham bannami kesehatan age pasu-pasu-Mu, marhiteihon ni ai, boi totap itoruskon hanami horja pangidangion na dob iampeihon Ham hubani hanami pribadi lepas pribadi. Laho mardomu sirang hanami hu inganan on, Ham ma manramotkon. Tarlobih ma i Bapa Sintua Mulyadi Saragih, na gabe tempat ianannami mamuji manombah Ham marhitei malam pujian on. Holong atei-Mu ramotkon Ham keluarga, age usaha ni sidea, age niombah, marhiteihon ni ai totap ia gabe saluran berkat, ija pe ia maringanan. Homa hanami Tuhan, ma tonggonami, tonggo ni pondos hanami, marhitei Anak-Mu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita on haganupan. Amen. Amen. Horas, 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 horas. Haganupan. Salam olop-olop. Tonggor husambilon, hutatap husian. Ya, kami undang ke depan Bapak Zulpanal Sinaga. Rompung ya. Ya, semua tim kru boleh ke depan, kita berjoget bersama. Maju, Bang. Abang kami Jeffrey Damanik, Bang Anggi. Iya. Pasangan Tuhan. Horas olob-olob, horas olob-olob, horas olob-olob. Satu, dua, tiga. Horas olob-olob, horas olob-olob, horas olob-olob. Ya, tolong musik dulu. Hubani nasiam pengurus resort nami. Halani ari Minggu on ilaksanahon hita ma pelantikan pengurus resort di GKPS Bekasi. Tim Covid nami mangindohon ase bere nasiam daftar-daftar na hadir humbani jemaat na sa-Resort Bekasi on selain GKPS Bekasi. GKPS Bekasi domma